יום טוב שני של ראש השנה חלוק ביום טוב שני של שאר יום טוב בשייכותו ליום טוב ראשון, עצם תוכנו ועניינו של החג. דאס הייסט, וויפיל איז יום טוב שני א המשך פון יום טוב ראשון? איז עס די זעלבע ענין ווי יום טוב ראשון? בדרך כלל איז יום טוב שני נישט קיין ממש א המשך פון יום טוב ראשון. ס'איז א צווייטער ענין, א מער א נידעריגערע ענין. ס'הייסט יום טוב שני, מ'וועט זען באלד אין הלכה וואו ס'שפיגלט זיך אפ. ס'הייסט יום טוב שני איז נישט קיין המשך ממש פון יום טוב ראשון. ס'איז א צווייטע טאג פון יום טוב, און דאס איז נאר מדרבנן. דאס ממילא הייסט עס, הייסט עס א צווייטע טאג און ס'האט אנדערע גדרים אין הלכה, און דאס די ענין פון די חג איז נישט אזוי פיל ביי יום טוב שני ווי ס'איז ביי יום טוב ראשון. וואס זאגט ער דא? אז יום טוב, בדרך כלל די שייכות פון יום טוב שני צו יום טוב צו יום טוב ראשון, בדרך כלל איז נישט אזוי פיל, ס'איז א צווייטער ענין ווי יום טוב ראשון, און ממילא, בדרך ממילא קומט דאך אויס אויכעט די שייכות פון יום טוב שני צו די עצם תוכן און ענין פון יענע חג, איז נישט עד כדי כך ווי די שייכות פון יום טוב ראשון צו די תוכן און ענין פון יענע חג. אבער דאס איז נישט ביי ראש השנה, ביי ראש השנה איז עס אנדערש, ראש השנה איז כמובן מהלכה למעשה שבה משתווין כל ישראל, ווען ס'רעדט וועגן א ענין פון הלכה זענען אלע ענינים גלייך, אלע אידן זענען גלייך, נישטא קיין התחלקות אין הלכה, מ'וועט באלד זען אין די הערה, על כל פנים איז אין הלכה שטייט שהנעלב והנחלב ביום א' דראש השנה אסור גם ביום ב' דראש השנה, מה שאין כן בשאר יום טוב שני שמותר ממה נפשך. הטעם בזה הוא, שב' יום דראש השנה הם כיום אחד דמי. שטייט נאר מסתמא אלע וויסן און איבערחזר'ן די תוכן דאס הייסט א בדרך כלל פארוואס מאכט מען יום טוב שני? א זכר פארוואס זיי האבן געמאכט בשעת וואס אין די ערטער וואס די שלוחים האבן נישט געקענט אנקומען גלייך איז האט מען געמאכט יום טוב שני האט ער געמאכט יום טוב שני ספיקא דיומא נישט געוואוסט וועלכע טאג איז יום טוב. היינט ווייסט מען יא וועלכע טאג איז יום טוב, אבער פון דעסטוועגן מנהג אבותינו בידינו דארף מען דאך מאכן א זכר צו וואס איז געווען יעמאלט. אבער היות אז ס'איז געווען די גאנצע יום טוב שני איז געווען א ענין פון ספיקא דיומא, ס'איז נישט קיין ענין פון ודאי, ס'איז א ענין פון ספק, ממילא איז בדרך כלל איז דא א דין פון נולד, ביצה שנולדה ביום טוב איז אסור, אבער א ביצה שנולדה ביום טוב ראשון איז געווען מותר ביום טוב שני ממה נפשך, דאס הייסט די גאנצע ענין פון יום טוב שני איז דאך ספיקא דיומא, איז ממה נפשך, אויב יום טוב ראשון איז יום טוב, איז דאך היינט חול, יום טוב שני איז חול, יום טוב שני איז חול, איז וואס איז די פראבלעם מיט די ביצה? און אויב יום טוב שני איז יום טוב, איז עס קומט דאך אויס אז דאס איז א ביצה שנולדה בערב יום טוב, עס איז נולדה ביום טוב ראשון, ממילא איז ממה נפשך איז עס געווען מותר, א ביצה שנולדה ביום א' איז געווען מותר ביום ב', און ממילא היות כאטש היינט מאכן מיר נישט יום טוב שני מספיקא, פון דעסטוועגן איז נישטא קיין ענין היינט מער מחמיר זיין ווי זיי האבן מחמיר געווען, די גאנצע ענין פון יום טוב שני איז דאך א זכר פאר די פאר דאס וואס זיי האבן געמאכט מצד ספיקא דיומא, איז היינט אויכעט פירט מען זיך כאילו אז יום טוב שני איז ספיקא דיומא, איז ביצה שנולדה ביום א' איז מותר ביום ב'. דאס איז בנוגע צו אנדערע יום טובים, בנוגע צו ראש השנה איז די הלכה איז אנדערש, ביצה שנולדה ביום א' איז אסור ביום ב', ווייל ס'איז כיומא אריכתא ס'איז אזוי ווי איין יום אחד ארוך, וואס איז די פשט? שטייט אין די גמרא אז ס'הייסט אז וואס א יום טוב שני דראש השנה איז אויכעט מדין ודאי, נישט נאר מדין ספק. ס'איז א תקנה פון ודאי, ס'איז א תקנה דרבנן אבער א תקנה פון ודאי, דאס הייסט ווייל אין די בית המקדש איז די שיר וואס די לוויים פלעגן זינגען בשעת הקרבת התמיד איז געווען א אונטערשיד א חילוק פון די שיר וואס מען זינגט ביי תמיד של בין הערביים פון סתם א טאג, צו די תמיד של בין הערביים פון ראש השנה. תמיד של שחר האט מען געזונגען בראש השנה, האט מען געמאכט בראש השנה די זעלבע שיר, ווייל מען האט קיינמאל נישט געוואוסט צו היינט וועט זיין, מען האט נאך נישט געוואוסט אויב ס'וועט קומען היינט עדים אז היינט איז ראש השנה וועט זיין היינט ראש השנה, אז ס'וועט נישט קומען עדים איז נישט ראש השנה, קען מען דאך נישט וויסן וועלכע שיר צו זינגען, האט מילא נישט געמאכט א ספעציעלע שיר פאר תמיד של שחר, אבער תמיד של בין הערביים האט מען יא געמאכט א ספעציעלע שיר, און איינמאל געקומען עדים. נאך תמיד של בין הערביים, מילא לכתחילה האט מען געמיינט אז היינט איז יום חול, האט מען געזונגען די שיר פון פון יום חול, קומען די עדים איז נתברר געווארן למפרע באמת איז היינט געווען ראש השנה, קומט דאך אויס אז זיי האבן געזונגען די זעלבע זיי האבן געמאכט די נישט ריכטיגע שיר, תמיד של בין הערביים איז דאך טויג דאך נישט. איז מילא האט מען געמאכט א תקנה אז אויב עדים קומען נאך די זמן פון הקרבת תמיד של בין הערביים איז מען נישט מקבל אזעלכע עדים, חכמים האבן אזא כח אז זיי קענען זאגן אז מען איז נישט מקבל די עדים, און אזוי מדאורייתא ווערט עס טאקע נישט יום טוב. אבער פון דעסטוועגן חכמים האבן נישט געוואלט מזלזל זיין אין אזא סארט טאג וואס בעצם עס איז שוין געקומען עדים. בעצם איז דאך באמת היינט איז יא די טאג באמת וואס ס'וואלט געדארפט זיין יום טוב, איז האבן זיי געמאכט א תקנה אויב ס'קומט טאקע עדים נאך תמיד של בין הערביים מאכט מען עס נישט יום טוב, יום טוב איז טאקע מארגן, מדאורייתא איז די נאר די מאנט יום טוב די נעקסטע טאג, אבער מכאן ואילך ביז סוף היום זאל מען נישט מאכן קיין מלאכה, מ'זאל נישט מזלזל זיין אין דער טאג. עס קומט דאך אויס אז דער תקנה איז געווען א ענין פון ודאי, נישט קיין ענין פון ספק. ממילא אלס א זכר פאר דער תקנה אז מען היט היינט צוויי יום טובים פון ראש השנה, עס איז נישט נאר מדין ספיקא דיומא, עס איז אויך האט א ס'האט א זכר פון ענין פון א תקנה פון ודאי, ס'איז א תקנה פון ודאי, פאסט דאך נישט דער גאנצער חשבון פון ממה נפשך, ביי ביצה שנולדה ביום טוב ראשון, אז ס'זאל זיין מותר ביום טוב שני, איז דאך נישטא קיין ממה נפשך, ביידע טעג זענען יום טוב, ס'איז נישט קיין ענין פון ספיקא דיומא. מילא איז אזוי איז דער לשון איז אז ס'איז א יום אחד דרוך. זעט מען אין הלכה איז דאס אז ס'איז דא א חילוק אז יום טוב שני נישט אזוי פיל דער ענין פון עפעס א נחות דרגה לגבי יום טוב ראשון, ס'איז א יום אחד דרוך פון יום טוב שני, איז טאקע מדרבנן אבער פון דעסטוועגן מ'גיט עס אזוי ווי א עפעס א גדר פון המשכות, המשכיות, ס'איז א המשך ממש פון יום טוב ראשון. מילא איז אויכעט אין די תוכן פון די ענין פון ראש השנה, נישט אזוי ווי אלע אנדערע יום טובים וואס די, לאמיר זאגן, יום טוב פון פסח, די עיקר ענין פון פסח דרוקט זיך אויס אין יום טוב ראשון, יום טוב שני איז אויכעט דא די ענין פון פסח, נישט עד כדי כך. ווען ס'קומט צו די ענין פון ראש השנה איז די ענין פון ראש השנה, די תוכן פון ראש השנה איז דא ביי יום טוב שני פונקט ווי ס'איז דא ביי יום טוב ראשון. דאס דאס זעט מען פון די הלכה. לאמיר ליינען דא הערה, הערה איינס. דא אינעווייניג האט ער געזאגט אז ווען ס'רעדט זיך וועגן די ענין פון הלכה זענען אלע אידן גלייך, אלע אידן זענען גלייך, נישטא קיין התחלקות ביי אידן, תורה אחת לכולנו. שבה משתווין כל ישראל איז געווען דער לשון דארטן, זאגט ער די תורה אחת לכולנו. מה שאין כן בלימוד פרדס התורה, ווען מ'רעדט וועגן סתם לערנען עניינים פון פשט רמז דרוש און סוד אין תורה, שאף שגם בהם מבוארים כמה עניינים בהבדל שבין יום ב' דראש השנה לשאר יום טוב. אז מ'וועט קוקען אין אלע עניינים אין תורה אין פשט רמז דרוש סוד כל מיני כל מיני ביאורים אין עניינים וואס מ'זעט א חילוק פון יום טוב שני פון ראש השנה צו יום טוב שני פון אנדערע יום טוב. מ'גייט זען באלד על פי חסידות גייט ער ברענגען טאקע דא. איז ווען ס'רעדט זיך וועגן אזא סארט זאך איז איז עס יש בזה איז לאו דווקא אז אלע זענען גלייך. דאס הייסט ס'דא א מעלה ווען מ'ברענגט פון הלכה אז יום טוב שני פון ראש השנה איז אנדערש ווי יום טוב שני סתם יום טוב שני ווייל הלכה איז א ענין וואס יעדער איד איז גלייך. ווען ס'רעדט זיך וועגן אנדערע חלקים פון תורה איז יש בזה מ"ט פנים, ברענגט פארשידענע מקורות דא, אדער ע' פנים, למשל שבעים פנים לתורה. אגב איז דא אין חסידות ברענגט זיך אין מאמרים וואס אמאל זאגט מען מ"ט און אמאל זאגט מען ע'. זאגט מען אז סוד איז בגימטריא שבעים. ס'ווענדט זיך אויב מ'רעדט נאר די עניינים על פי נגלה איז דא מ"ט פנים. אויב מ'איז כולל אויכעט די ענין פון סוד, די חלק הסוד שבתורה איז דא שבעים פנים. על כל פנים איז דא אדער מ"ט פנים אדער שבעים פנים. ובכתבי אריז"ל ברענגט ער פארשידענע מקורות דמכיוון שיש להם שישים ריבוא נשמות יש שישים ריבוא פירושים. דאס הייסט שטייט אין כתבי אר"י אז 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 יעדע נשמה, נשמות זענען דאך מושרש אין תורה. דאס וואס איז דא א ענין פון שישים ריבוא נשמות, שטייט אז ס'דא דאס וואס איז געווען בדור המדבר שישים ריבוא אידן, דאס איז די שורשים פון אלע אלע נשמות, אלע אנדערע נשמות זענען ניצוצות וואס קומען ארויס פון די שישים ריבוא נשמות. איז אויב ס'איז דא שישים ריבוא נשמות, נשמות זענען דאך נעמען דאך פון תורה, אידן האבן זיך שורש פון אידן איז אין תורה, מוז מען דאך זאגן אז אין תורה איז אויכעט דא שישים ריבוא אופנים צו לערנען יעדע זאך, און היות אז יעדע נשמה האט א שייכות סיי צו פשט רמז דרוש און סוד, יעדער איינער איז מחויב לערנען אלע חלקים פון תורה. איז הן בפשט והן ברמז והן בדרוש ובסוד, אין יעדער איינער איז דא שישים ריבוא, שישים ריבוא אופנים, פשט רמז דרוש סוד. דאס וואס שטייט שבעים פנים לתורה, דאס איז שישים ריבוא, מסתם איז עס א ענין פון כללות און פרטיות, דאס הייסט בכללות איז דא שבעים און דאס גופא קען מען מחלק זיין צו שישים ריבוא אופנים. על כל פנים, ס'איז דא אין חלקים אין אלע אנדערע חלקים פון תורה איז דא א ריבוי אופנים ווי מ'קען לערנען יעדע זאך, און יעדער איד איזש שייך צו א צווייטער ענין, ס'הייסט נישט לאו דווקא אז יעדער איד מצד זיין נשמה איז שייך צו אלע פירושים וואס איז דא אין תורה. איז ווען מען ברענגט א ביאור וואס שטייט אין פרדס פון תורה אז ס'איז דא א חילוק פון יום טוב שני דראש השנה פון אלע אנדערע יום טוב יום טוב שני, לאו דווקא דאס א ענין וואס יעדער וואס איז שייך צו יעדער איד. אבער מען ברענגט א ענין פון הלכה, דא איז עס אנדערש. אין הלכה איז תורה אחת לכולנה ווי מען האט געזאגט, דאס איז א זאך וואס איז שייך טאקע צו יעדער איד. וואס איז טאקע די חילוק? וואס איז טאקע די חילוק פארוואס אין הלכה איז דא איינע תורה פאר אלעמען און אין עניינים אלע אנדערע חלקים אין תורה איז יעדער איינער האט א שייכות צו א געוויסע חלק אין תורה, נישט יעדער איינער איז שייך צו אלע עניינים אלע פירושים אין תורה, ס'איז דא יא עפעס א פירוש וואס יעדער איינער איז שייך צו. סאו הטעם בזה הוא הלכה מבחינת הוויה, כמאמר רז"ל, הוויה עמו שהלכה כמותו בכל מקום, שהוא אחדות הפשוטה, מה שאין כן בחינת אלקים, לשון רבים, ולכן ביי שקלא וטריא כו' אלו ואלו דברי אלקים חיים. שטייט אין חסידות בנוגע צו דאס וואס וואס איז דא פארשידענע בית שמאי זאגט אזוי בית הלל זאגט אזוי איז אלו ואלו דברי אלקים חיים. נוצט מען די לשון אלו ואלו דברי אלקים חיים, שם אלקים דווקא. ווען מען רעדט וועגן די ענין פון הלכה למעשה, זאגט מען הוויה אומר שהלכה כמותו, מען נוצט דעם שם הוויה דווקא. וואס איז די פשט? ס'הייסט, הלכה איז פארבונדן מיט רצון פון דער אייבערשטער. שקלא וטריא פון תורה, דאס איז פארבונדן מיט חכמה פון דער אייבערשטער. הלכה מיינט, וואס וויל דער אייבערשטער אז מיר זאלן טון בפועל ממש. אלע אנדערע חלקים פון תורה מיינט נישט וואס וויל דער אייבערשטער אז מיר זאלן טון. דאס מיינט וואס איז עולה געווען אין דער אייבערשטער'ס חכמה, ווי אזוי פארשטייט דער אייבערשטער כביכול. איז רצון איז א ענין פון למעלה מהשתלשלות, על דרך ווי ביי א מענטשן, חכמה איז שוין א זאך וואס איז פארבונדן מיט גדרים וואס זענען דא מחוץ להאדם, א מענטש קען נישט פארשטיין פונקט ווי ס'איז עולה ברצונו, ער וויל פארשטיין כך וכך, ער וויל פארשטיין כך וכך, די שאלה איז אויב ס'איז אמת צו נישט, ס'איז שוין דא כללי השכל וואס ער דארף זיך רעכענען מיט די כללי השכל. מען רעדט וועגן רצון, דאס איז די מענטש אליין, ער וויל, ס'איז נישט קיין ענין וואס איז על פי עניינים וואס זענען מחוץ ממנו. על דרך זה, ס'איז דא ווי דער אייבערשטער איז למעלה מסדר השתלשלות, דאס איז רצונו יתברך, דארט אין דאס וואס דער אייבערשטער וויל א געוויסע זאך, דאס איז מושרש רצון, דאס איז ווי דער אייבערשטער איז אחד הפשוט, נישטא קיין התחלקות בין אלוקות, ס'איז דא ווי דער אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען אין סדר השתלשלות, סדר השתלשלות איז דא חסד, גבורה, דאס הייבט זיך אן אין חכמה, חכמה איז ראשית ההשתלשלות, דא איז שוין דא מצד חסד מאנט זיך אז מען זאל מיקל זיין, אז בית הלל וואס זענען מושרש אין חסדים זענען אלעמאל מיקל, מצד גבורה מאנט זיך מען זאל מחמיר זיין, בית שמאי זענען מושרש אין חסדים, אין גבורות זיי זענען מחמיר. דאס איז אלץ מצד סדר השתלשלות. אין הלכה איז מושרש אין רצונו יתברך, דאס איז שם הוויה, הוויה אחד, די אחדות הפשוטה, איז דארט איז נישטא קיין התחלקות. אבער וואס טאקע איז הלכה למעשה מושרש אין א העכערע ארט? ווייל ס'שטייט, הלכה מיינט נישט לערנען די ענין אין שכל, הלכה מיינט טוהן בפועל ממש. פועל ממש איז א ענין פון עשייה, עשייה איז לעילא. עשייה, אז סוף מעשה במחשבה תחילה. דער ענין פון עשייה נעוץ תחילתן בסוף, עשייה גשמית המעשה הוא העיקר, עשייה גשמית האט א העכסטע שרש אין אלוקות, האט א העכערע שרש ווי רוחניות'דיגע עניינים, סתם פארשטיין א ענין פון תורה. ממילא דאס איז מושרש אין העכער ווי סדר השתלשלות אין דרגת שם הווי', איז דארטן איז עס אחדות הפשוטה, איז טאקע נאר דא אין איין אופן, ס'איז נישטא קיין ענין פון התחלקות דארטן. אה. איז וואס איז דאס וואס האט צו טון מיט דעם וואס זיין אלע אידן זענען גלייך? היות אז הלכה נעמט זיך פון אזא ארט וואס דארטן איז טאקע נישטא קיין ענין פון התחלקות, איז ווען ס'רעדט זיך וועגן הלכה, איז קען נישט זיין אז איינער זאל האבן א די הלכה זאל זיין פאר איינער אזוי, הלכה פאר אן אנדערע אזוי. אין מנהגים איז דא אזא זאך, אבער אין הלכה איז דא איין הלכה. איי, וועסטו פרעגן א קשיא, פריער האט מען דאך געזאגט אז נשמות ישראל גופא זייער שרש איז אין אזא ארט וואס איז בפירוש יא דא א ענין פון התחלקות. מ'האט דאך ערשט געזאגט אז פארוואס איז דא שישים ריבוא אופנים אין תורה? פארוואס? ווייל דאס אויב ס'איז דא שישים ריבוא נשמות און זיי זענען דאך מושרש אין תורה, איז דאך מוכרח אז אין תורה גופא איז דא שישים ריבוא אופנים. קומט דאך אויס אז וואס? אז נשמות ישראל וואו איז זייער שרש אין אלוקות? אין וואס פאר א דרגה אין אלוקות? נישט אין א דרגה אין אלוקות וואס איז נישטא קיין התחלקות, א דרגה אין אלוקות סדר השתלשלות וואס איז יא דא התחלקות. איז וואס עפעס זאגט מען אז הלכה ווען ס'קומט צו הלכה זענען אלע גלייך? אזוי איז עס אפשר מצד דער ענין אליין, אבער וואס האט עס א שייכות אלע אידן אז מיר זאלן זיין אז מ'זאל זאגן אז ס'איז דא איין תורה אחת לכולנו? איז ער ממשיך, והרי מקור נשמות ישראל הוא כמו שנאמר חלק הוויה עמו. אויב מ'רעדט וועגן די שרש הראשון פון נשמות ישראל, איז דאס יא אין שם הוויה. חלק הוויה עמו שטייט. איז אז אידן האבן א שרש אין שם הוויה, כמבואר בתניא, שכל ישראל בשרשן כולם מתאימות והוה אחד לכולם. דאס הייסט אזוי, תניא דארטן גופא שטייט אז ווען מען רעדט וועגן די נשמה פון א איד איז מי יודע שרשן ומעלתן במקורן מי יודע מעלתן בשרשן ומקורן באלקים חיים. דאס הייסט ווער ווייסט ווער האט א ווער איז גרעסער, ס'איז נישט בלשון שאלה, ס'מיינט צו זאגן יעדע נשמה האט א מעלה וואס איז נישטא אין אן אנדערע נשמה, על דרך ווי שטייט אין ליקוטי תורה פון היינטיגע היינטיגע סדרה פרשת נצבים אז אז ס'איז אזוי ווי א די גאנצער ענין פון כללות ישראל איז אזוי ווי א גוף אחד, אזוי ווי אין א גוף איז דא דער קאפ און ס'איז דא די רגליים, ס'איז דא די ראש ס'איז דא די רגליים, איז די ראש וועט איינער טענה'ן די ראש איז דאך אוודאי העכער ווי די רגליים, דאס איז אמת אבער מאידך גיסא דווקא די פיס קענען נעמען די ראש צו אזעלכע ערטער וואס ס'וואלט נישט געקענט אנקומען מצד עצמו. איז אין יעדער איבר איז דא א מעלה וואס איז שאין בזולתו. על דרך זה ביי נשמות ישראל איז אין יעדער נשמה איז דא טאקע ראשיכם, ס'איז דא טאקע נשמות וואס זיי זענען ראש אלפי ישראל, אבער פון דעסטוועגן איז דא אויכעט א מעלה אין די נשמות וואס זענען בבחינת עקביא, זענען שואב מימיך וחוטב עציך, איז דא א מעלה אין אזעלכע נשמות אויכעט. מי יודע מעלתן בשרשן ומקורן באלקים חיים. ווייטער איז ער ממשיך דארט ווי ער ברענגט דא אז שכל אז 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 שגם שכולם מתאימות והוה אחד לכולן זענען אלע גלייך, והוה אחד לכולן זענען איין עס איז איין נקודה, אלע נשמות זענען איין נקודה. און ווי שטימט עס מיט וואס ער האט ערשט געזאגט דארטן בשרשן ומקורן באלקים חיים מי יודע מעלתן. מעלתו בשעה שמכירין אלקים חיים, ס'הייסט ס'איז בפירוש דא מעלות, ס'איז דא התחלקות, אלא מאי יעדער איינער האט וואס ער גיבט צו צו אן אנדערע נשמה. נאכדעם זאגט ער אלע זענען גלייך. זענען גלייך צו צו יעדער איינער האט א מעלה וואס די אנדערע האט נישט. איז די פשט איז, ער זאגט באלקים חיים, אין אלקים חיים, לשון אין שורש פון אלקים, ס'איז דא די נשמה איז אין אין אזוי ווי חלק הוויה אין דער אריגינאלע שורש, שורש שורשם פון נשמות, אב אחד לכולנה, איז דארטן איז עס כולם מתאימות, דאס איז שם הוויה. דערנאך איז די נשמה אליין גייט אראפ אין א גאנצן סדר השתלשלות, איז אין די דרגה פון שם אלקים איז טאקע דא התחלקות. פונקט ווי מען האט גערעדט פריער אז אין אלוקות איז דא שם שם הוויה און ס'איז דא שם אלקים. איז על דרך זה, דאס וואס מען זאגט אז ס'איז דא שישים ריבוא נשמות, ממילא איז דא שישים ריבוא אופנים צו לערנען יעדע זאך אין תורה, דאס איז מצד די ענין פון תורה וואס איז פארבונדן מיט, וואס איז מצד די ענין פון נשמות וואס זענען שוין אין סדר השתלשלות, אבער מצד די שורש פון נשמות, דאס איז אין שם הוויה, איז דארט טאקע איז נישטא קיין התחלקות. ממילא איז אזוי, ווען א איד לערנט תורה מיט הבנה והשגה, מיט וואס פארבינדט ער זיך? מיט די חלק הנשמה וואס איז שייך צו צו סדר השתלשלות, ווייל ער לערנט דאך א חלק פון תורה וואס איז שייך צו סדר השתלשלות, חכמתו של הקדוש ברוך הוא. אבער ווען א איד טוט אין א ענין פון עשייה, וואס עשייה איז לעילא און עשייה איז מושרש אין שם הוויה, איז דארטן איז מתגלה דער עצם הנשמה, די נשמה ווי ס'איז מושרש אין שם הוויה, און דארטן איז טאקע נישטא קיין התחלקות צווישן נשמות, ממילא איז תורה אחת לכולנה. אקעי, דאס איז נישט דער ענין פון די שיחה דא, אבער דאס איז א געשמאקע, דאס איז דרך אגב דאס. מילא האט דער רבי דא מדגיש געווען אז דאס וואס יום טוב שני פון ראש השנה איז אנדערש ווי אלע אנדערע יום טוב שני'ס, עס איז נישט נאר א ענין וואס רעדט זיך אין חסידות ווי מען גייט רעדן ווייטער אדער אין אנדערע חלקים פון תורה, דאס איז א ענין אויכעט אין פשוט'ן הלכה, ממילא דאס איז א ענין וואס איז שייך צו יעדע איד. אקעי. זען ווייטער. בפרט לפי פנימיות הענינים. דאיתא בלקוטי תורה על הפסוק יחייני מימיו, שטייט אין לקוטי תורה שטייט יחייני מימיו, די ימיו מיינט ב' ימים של ראש השנה, טייטשט דאך אויף א פסוק, יום טוב שני איז דאך לכאורה א ענין וואס איז עפעס מדרבנן וואס איז בכלל נתחדש געווארן אין שפעטערע דורות, זאגט ער כי ראש השנה לאילן ב' ימים, אפילו בזמן שהיו מקדשין על פי הראיה, וואס ער מיינט איז צו זאגן אזוי, נישט וואס מ'האט גערעדט פריער, דאס וואס מ'האט גערעדט פריער איז אמאל אפילו אין בית המקדש גופא האט מען אויכעט געמאכט עפעס א כעין ענין פון ב' ימים ראש השנה, דאס איז נישט געווען לעולם, דאס איז דווקא געווען אין אזא פאל וואס עדים האבן געקומען נאך די זמן פון הקרבת תמיד של בין הערביים. אבער ס'איז דא נאך א ענין, אז היות אז ראש השנה איז דאך די ערשטע טאג פון די חודש, ממילא איז יעדע ארט וואס איז געווען מחוץ לתחום האט קיין שליח נישט געקענט אנקומען דארטן צו מודיע זיין ווען איז ראש חודש. איז בדרך כלל איז נאר די ווייטע ערטער וואס שלוחים האבן נישט געקענט אנקומען ביז ט"ו לחודש, דארט האט מען געהאט א ספק וועלכע טאג איז יום טוב, אבער בנוגע צו ראש השנה איז אפילו אין ארץ ישראל האט מען געהאט א ספק ווען איז יום טוב, אלע אלע האבן געהאט א ספק, ווייל מען קען דאך נישט גיין חוץ לתחום, מילא איז אפילו בזמן שהיו מקדשין על פי ראיה איז אלע האבן אלעמאל געמאכט, חוץ פון ירושלים גופא, האט מען אלע אלעמאל אלע האבן געמאכט א ענין פון יום טוב שני, מילא דאס איז וואס ס'מיינט אין פסוק. יחייני מימיו ס'גייט אויף די ב' טעג פון ראש השנה, און ער זאגט דארט און כפי שמבואר שם שבב' יום של ראש השנה הוא עליית העולמות. ביום ב' ביום א' הוא בחינת פנימיות, ביום ב' הוא בחינת חיצוניות. דאס הייסט, נישט דא נישט מסביר אזויפיל באריכות, ס'דא ס'דא דער מאמר איז דא אין ספר פלח הרימון פון ר' הלל פרשה תשרי איז געדרוקט א מאמר פון ר' הלל ס'דא א מאמר פון צמח צדק וואס איז מיוסד אויף דעם מאמר לקוטי תורה מיט ביאורים פון ר' הלל איז ער דארטן איז ער איז ער איז ער אביסל מער גיבט א משל לענין פאר פאר דער ענין ס'הייסט אזוי על דרך ער זאגט אז אז לאמיר זאגן ס'איז דא עפעס א מענטש וואס ער בויט א דירה ער בויט א בנין וואס ער וויל אז דער בנין זאל זיין א מקום פאר א דירה. ס'איז דא אסאך פרטים אין ווי ער וויל פונקט אז דער בנין זאל זיך אויסזען, עפעס אזוי, איך ווייס וועלכע קאליר ס'זאל זיין, וויפיל צימערן ס'זאל זיין, כל מיני עניינים. אבער וואס וויל ער באמת? ער וויל א דירה. די אלע אנדערע פרטים זענען נאר אז ער וויל שוין א דירה, איז דא פרטים אין וואס פאר א דירה ער וויל. איז די עצם ענין אז ער וויל א מקום דירה דאס איז פנימיות רצונו. די אלע אנדערע פרטים דאס איז חיצוניות רצונו. לאמיר זאגן אז דער מענטש וועט איצטער מחליט זיין אז ער דארף שוין נישט קיין מקום דירה. איז ממילא די אלע אנדערע פרטים וואס זענען נכלל אין רצונו וועלן בדרך ממילא נתבטל ווערן. דאס הייסט דאס וואס ער איז עולה ברצונו נאכדעם וואס ער האט געזאגט אז איך וויל א דירה אז איך וויל אז די דירה זאל זיין פינף צימערן, איז אז ער וויל שוין נישט קיין דירה איז כפשוטו אז דער ענין פון פינף צימערן וועט וויל ער אויך נישט, דאס הייסט דאס איז א ענין פון חיצוניות וואס איז תלוי אויף די פנימיות. על דרך זה איז בנוגע צו אלע עולמות אז ס'איז דא פנימיות רצונו פון די אייבערשטער איז דא חיצוניות רצונו. פנימיות רצונו איז נשמות ישראל, אזוי ווי ס'שטייט בראשית בשביל ישראל בשביל התורה שנקרא ראשית, דאס הייסט דאס וואס דער אייבערשטער וויל איז נשמות ישראל. דערנאך איז דא די אלע אנדערע פרטים, עולמות וואס מען דארף האבן כדי אז נשמות ישראל זאלן קענען טון דער ענין פון תורה ומצוות. איז ראש השנה איז דאך א טאג פון פון התחדשות העולמות, עליית העולמות, דאס הייסט אז ראש השנה. איז כביכול דער חיות גייט איז נסתלק, די חיות, די פנימיות'דיגע חיות, די תענוג וואס דער אייבערשטער האט אין די ענין פון עולמות איז נסתלק, ווי ס'רעדט זיך בארוכה אין חסידות, און ער איז מחדש עס נאכאמאל אויף ראש השנה, מ'וועט זען אביסל שפעטער אויכעט נאך אביסל וועגן דעם, אבער ביי ראש השנה איז כאילו דער חיות גייט ארויס, די עליית העולמות, און ס'ווערט נתחדש פון ניי יעדע ראש השנה. איז אין דעם גופא איז דא א חילוק, די ערשטע טאג ווערט נתחדש די חיות, ווערט א עליה פון די חיות פון פנימיות העולמות, דאס הייסט פון נשמות ישראל, און די צווייטע טאג ווערט א איז נסתלק די חיות פון חיצוניות, דאס הייסט די ענין פון עולמות בכלל, אלס וואס איז די ענין וואס זענען תלויים אויף די חיצוניות חיצונים פון דער אייבערשטער. על כל פנים. אה, גוט, אקעי. על כל פנים איז הרי מובן מזה שב' ימים דראש השנה הם ענין אחד, עליית העולמות, אלא שבענין זה גופא ישנם ב' פרטים. ס'הייסט, בדרך כלל ווען מ'האט א ענין פון יום טוב שני קען מען זאגן אז וואס? דא איין ענין וואס איז יום טוב ראשון, דערנאך דערנאך עפעס נאך א ענין, נאך א סוג המשכת אלוקות וואס עפעס א נידריגערע המשכה וואס ווערט נמשך ביום יום טוב שני. ס'עפעס אן אנדערע ענין וואס איז נישט א המשך פון די ענין פון יום טוב ראשון. דא זעט מען אז וואס איז יום טוב שני נישט ראש השנה. יום טוב ראשון און יום טוב שני זענען איין ענין, עליית העולמות. ס'איז דא איין נקודה, עליית העולמות. דער ענין גופא צעטיילט זיך צווישן צוויי טעג. אנשטאט אז ס'זאל זיין אויף איין טאג, ווערט עס אויף צוויי טעג. דער חצי, חצי הענין ווערט אויפגעטאן אויף יום טוב ראשון, חצי הענין ווערט אויפגעטאן אויף יום טוב שני. איז נישט די טייטש אז יום טוב שני איז עפעס א נחות דרגה לגבי יום טוב ראשון. ס'איז עפעס אן אנדערע ענין, אן אנדערע תוכן. די זעלבע תוכן פון יום טוב ראשון איז דא ביי יום טוב שני. ס'איז פשוט אז מ'צוטיילט א האלב פון דעם טוט זיך אויף אויף די ערשטע טאג, א האלב טוט זיך אויף די צווייטע טאג. דאס ברענגט ארויס נאך מער וואס מ'האט געזאגט פריער אז די תוכן והענין של החג, ווען ס'רעדט זיך וועגן יום טוב שני דראש השנה, איז דאס מער ביי יום טוב שני פון ראש השנה ווי ס'איז ביי אנדערע יום טובים, וואס דארטן איז די תוכן והענין של החג איז לאו דווקא אזויפיל ביי יום טוב שני. און דא רעדט ער איז וואס טאקע איז געווען די בית המקדש איז נישט אלעמאל געווען צוויי טעג, רעדט ער אז יעמאלס דארטן איז עס געווען אויף א העכערע דרגה אז ס'האט געקענט זיין אמאל אז די ביידע זאכן זאלן זיך אויפטון אויף איין טאג, אבער בנוגע לענייננו איז אז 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 וואס איז יא יום טוב שני ס'איז די זעלבע ענין נאר ס'צוטיילט זיך אין צוויי טעג, ס'איז נישט עפעס אן אנדערע טאג. והנה שייכות זו של יום טוב ב' דראש השנה ליום הראשון ולעצם עניינו של ראש השנה. ניכרת ומתבטאת ביתר שאת בקביעות דשנה זו, כשיום טוב של ראש השנה חל להיות בשבת כדלקמן. דער ענין, די מעלה איז פון יום טוב שני, אז ער איז מער שייך צו די ענין פון יום טוב ראשון, פון ראש השנה, איז נאך מער מודגש אין אזא סארט קביעות ווי דער יאר וואס יום טוב ראשון של ראש השנה איז חל בשבת. נקודת הענין וואס ער גייט רעדן איז אז די גאנצע תוכן פון ראש השנה איז די מעלה פון עבודת התחתונים דווקא, ווי מען גייט זען שפעטער, דאס איז די תוכן פון ראש השנה, און דער ענין דרוקט זיך אויס נאך מער ווען ס'איז דא א קביעות פון יום טוב ראשון שחל להיות בשבת, אקעי, וועט מען זען שפעטער. ממילא איז די תוכן פון ראש השנה ברענגט זיך נאך מער ארויס ווי יום טוב שני אפילו פאר אזא סארט קביעות דווקא. אקעי, והנה. בתפילת ראש השנה אנו אומרים זה היום תחילת מעשיך. דמזה שנאמר מעשיך לשון רבים מובן שזה היום אינו רק תחילה לבריאתו הפרטית של האדם שנברא בראש השנה, אלא שהוא תחילת כל מעשיו של הקדוש ברוך הוא, גם אלו שנבראו בחמשת הימים שקדמו לבריאת האדם וכמבואר בארוכה בדרוש ראש השנה. דאס הייסט אז ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, האט עס באשאפן בכ"ה אלול, און ראש השנה איז געווען יום ברוא אדם הראשון, טאג וואס אדם הראשון איז באשאפן געווארן, אבער יעדע יאר ווי מען האט דערמאנט פריער ווערט נתחדש נאכאמאל די בריאה, איז זאגט מען אויף ראש השנה זה היום תחילת מעשיך, מעשיך לשון רבים, וואס איז די טייטש? דאך נישט יום תחילת מעשיך, איז די טייטש איז יעס ס'איז, ווייל אין הכי נמי, אזוי ווי ער זאגט נאך, היינו שהתחדשות הבריאה שבראש השנה לא רק הענין המיוחד לאדם בלבד, אלא שהוא כולל כל העולמות וכל סדר השתלשלות וכו'. ועם כל זה הרי התחדשותם של עולמות איז ביום ברוא האדם. דאס הייסט טאקע, די יום טוב, די ערשטע יאר איז עס טאקע געווען בכ"ה אלול נברא העולם. אבער אין קומענדיגע יארן איז בפרט נאך מתן תורה, שטייט איז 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 אלץ ווערט נתחדש ביום ברוא האדם הראשון. זה היום תחילת מעשיך. ס'איז טאקע תחילת מעשיך. פון די איצטיגע יאר, די התחדשות וואס ווערט אויפגעטאן די איצטיגע יאר, איז זה היום תחילת מעשיך פון אלע מעשים. און ווען מ'רעדט וועגן אלע מעשים מיינט מען נישט אלע מעשים וואס זענען דא דא אין עולם הזה, מען רעדט אפילו וועגן אלע ענינים פון עולמות עליונים ווי ער זאגט דא, אלעס גאנץ סדר השתלשלות, אלץ ווערט נתחדש אויף די טאג וואס אדם הראשון איז באשאפן געווארן. וואס איז די פשט אין דעם? פארוואס טאקע? ס'איז לכתחילה איז עס נישט געווען אזוי, לכתחילה איז אלץ באשאפן געווארן פריער. מען זאגט מען זאגט אז אז אנדערע זאכן זענען באשאפן געווארן פאר אדם הראשון, ווי ער לערנט דא מיינט עס נישט די גשמיות'דיגע ענינים, דאס מיינט אויכעט ענינים רוחניים. ענינים רוחניים וואס קומען פריער, ס'איז געווען א סדר. פריער איז דא סדר השתלשלות, נאכדעם קומט אדם הראשון. נאכדעם קומט עולם הזה ביז אדם הראשון. איז לכתחילה איז עס געווען אויף אזא אופן אז אלץ איז באשאפן געווארן פריער און ערשט דערנאך איז באשאפן געווארן אדם הראשון. אבער שפעטער איז די סדר אז אלץ ווערט נתחדש ביום באדם הראשון. וואס איז די חילוק? וואס איז טאקע די טעם פון די אונטערשיד? איז זאגט ער והטעם בזה הוא אז תכלית כל השתלשלות העולמות והצמצומים והמסכים והפרסאות ובכדי שיתהווה עולם הזה התחתון. נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים. תכלית פון אלץ איז עולם הזה התחתון. וואס האט וואס האט דער אייבערשטער באשאפן אלע עניינים? אלץ האט ער באשאפן כדי ס'זאל זיין עולם הזה התחתון, ווייל ער האט געוואלט נתאוה הקדוש ברוך הוא אז ס'זאל זיין ביי אים א דירה דא אין תחתונים. איז מילא וואס זאגט ער? ב' ענינים. דאס וואס מ'זאגט אז דער אייבערשטער האט געוואלט אז ס'זאל זיין דירה בתחתונים, נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, איז דא אין דעם צוויי פרטים. א' מה שאינו ידוע ומושג, והוא למה רצה הקדוש ברוך הוא שתהא דירתו בתחתונים. אין לזה שום טעם, ולמעלה מכל טעם, ורק משום שכך נתאוה, וכמבואר בהמשך ראש השנה תרס"ו, מאמר אדמו"ר הזקן אויף התאוות כן קשיא. שהכוונה זו היא למעלה מכל טעם. איין זאך איז מ'זאגט נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים. נתאוה מיינט א לשון פון תאווה. פארוואס נוצט מען אזא נוצט מען אזא לשון? על דרך משל ביי א מענטשן איז אויף התאוות כן קשיא. ווען א מענטש האט א תאווה פרעגסט נישט קיין קשיא פארוואס דו האט אזא תאווה, אזוי כך עלה ברצונו ס'איז א ענין פון תאווה. על דרך זה, דאס וואס דער אייבערשטער וויל דירה בתחתונים איז נישט קיין ענין וואס איז מושג אין שכל, ס'איז נישט קיין ענין וואס מ'קען פרעגן פארוואס איז עס אזוי, ס'איז א ענין וואס איז למעלה אינגאנצן פון אלע ענינים פון שכל. אויף התאווה איז נישט אויף תאוות קיין קשיא. ס'איז, מסביר זיין די ענין בקיצור. ס'איז אזוי. וואס מיינט עס א, אין ספרים איז דא אסאך טעמים, טעמים פארוואס פארוואס טאקע איז דא א ענין פון בריאת העולמות. וואס איז געווען א ענין פון וואס איז וואס וואס איז די טעם פארוואס דער אייבערשטער האט באשאפן עולמות. איז דא ספרים, איז דא שטייט היטיב לברואיו, אייבערשטער איז חפץ חסד וויל ער טון חסד מיט ברואים, אדער אז שיתגלה שלימות כוחותיו ופעולותיו, אדער בגין דאשתעמודין ביה, ס'זאל ווערן נתגלה, ס'זאל זיין עפעס א זולת וואס דערהערט די מעלה פון אלוקות, פארשידענע טעמים, וואס איז די פשט ווי קען זיין פארשידענע טעמים, ס'הייסט אלע טעמים זענען דאך דאך אמת, וואס איז די פשט, דער אייבערשטער האט געוואלט די בריאה, ס'איז אסאך טעמים, וואס איז די ווארט? די ווארט איז, יעדע ספר רעדט זיך, אדער יעדע יעדע ארט וואס מ'רעדט אן אנדערע טעם, רעדט מען אן אנדערע מדריגה, מדריגה אין אלוקות, אן אנדערע מדריגה אין אלוקות. על דרך משל ביי א מענטשן איז דא, מצד זיין שכל מאנט זיך געוויסע ענינים. מצד שכל, אז מען נוצט שכל, איז דארף מען דארף מען טון ענינים וואס זענען על פי שכל. אויב ס'וועט זיין א רצון וואס וועט ווערן נתעורר מצד די שכל פון די מענטש, איז די רצון וועט וועט זיין צוגעפאסט צו די גדר פון שכל, ס'וועט זיין א שכל'דיגע רצון, א רצון וואס מאנט זיך, ס'הייסט אז ער וועט וועלן עפעס מצד אז איצטער איז אין א שכל'דיגע מצב און ער וועט וועלן עפעס, איז די שכל וואס דאס וואס ער וועט וועלן וועט זיין וואס ס'מאנט זיך על פי שכל, וואס מאנט זיך על פי שכל? אויב א מצד די מידות האדם. מצד מידות מאנט זיך אנדערע ענינים, מידות זענען נישט לאו דווקא אלעמאל שכל'דיג. איז אויב א מענטש איז אין א מידות'דיגע מצב און איצטער וועט עפעס עולה זיין ברצון עפעס א געוויסע זאך, וואס פאר א סארט רצון וועט עס זיין? אזא סארט רצון וואס מאנט זיך מצד די גדר פון מידות. יעדע מדריגה, יעדע פרט פון נפש האדם מאנט זיך אנדערע ענינים. על דרך זה כביכול וואס דא אין אלוקות, ווענדט זיך וועלכע מדריגה מען רעדט. ס'דא מדריגות אין אלוקות וואס ס'מאנט זיך להיטיב לברואיו, ס'דא מדריגות וואס ס'מאנט זיך אזא סארט, יעדע מדריגה מאנט זיך אן אנדערע ענין, אז ס'זאל זיין, קען זען ווען מ'רעדט, מ'רעדט די ענין, מ'רעדט די ענין פון טעמי הבריאה, דארף עס מפשט זיין אביסל, ס'מיינט נישט צו זאגן כאילו אז עפעס, עס געפעלט עפעס א געוויסע ענין, און עפעס אזוי, ס'איז געווארן אז די אייבערשטער האט עפעס אזוי פארשטאנען על פי שכל אז ער דארף עפעס אנקומען צו א געוויסע ענין. עס איז נישט א, ווען מ'זאגט טעם מיינט עס נישט, מיינט עס נישט א ענין פון שכל, אונזערע שכל. ס'מיינט צו זאגן וואס מאנט זיך מצד דער מדריגה, על דרך זה, על דרך משל, ס'איז אזוי, על דרך משל, מ'וועט זאגן, טעם פון להיטיב לברואיו, ער וויל טון חסד. איינע פון די ביאורים מיט דעם איז, מצד די בלי גבולשאפט פון דער אייבערשטער, אז ער איז בלי גבול, דאס וואס מיינט בלי גבול, אז ער איז משפיע עד כדי אפילו אין אזא ארט פון תחתון. ס'איז מצד מצד דאס וואס דער אייבערשטער איז בלי גבול, איז ווי אזוי ברענגט זיך ארויס דער זאך וואס ער איז בלי גבול, אז ס'איז דא א עולם הזה התחתון און ער איז משפיע אפילו אין עולם הזה התחתון, ער איז מחיה אפילו עולם הזה התחתון. דאס הייסט מצד דער דער אמיתית הבלי גבול פון אלוקות, העכער ווי סדר השתלשלות אפילו, אבער מיט די אייבערשטער'ס אמת'ע בלי גבול, איז וואס מיינט ס'איז א טעם פאר בריאה, איז מאנט זיך אז ס'זאל זיין עולם הזה וועט צו ארויסברענגען דאס וואס ער איז בלי גבול. מצד יעדע מדריגה מאנט זיך אז ס'זאל זיין עולמות צו ארויסברענגען די ענין פון יענע מדריגה. ס'ברענגט זיך ארויס די כוחים פון דעם דער און דער מדריגה דורך דעם וואס ס'איז באשאפן עולמות. און יעדע מדריגה ברענגט זיך ארויס די ענין פון יענע מדריגה. פון דער מדריגה, די און די מדריגה פרטית. דאס איז די פשט פון טעמי הבריאה. אבער דארף נישט זיין אויף אלעס? וואס? די ענין פון התאווה נישט אויף אלעס? וואס מיינסטו אויף אלעס? אז מיט א טעם פרעגט נישט שכל השגה. נו. ס'איז נישט אז מ'זאגט די טעם פון הייסן די בריאה. דאס איז א טעם, דאס איז מצד גילויים, דאס איז מצד מדריגות אין אלוקות. דער אלטער רבי האט מגלה געווען טיפער אז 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 דער אמת'ער ענין פארוואס ס'איז דא עולם הזה, אדער עולמות בכלל, איז נישט מצד הטעם, נאר עס איז א ענין וואס קומט מצד עצמותו יתברך. דאס הייסט, ווי ווי מ'האט פארשטאנען ביז ביז דער גילוי, ביז דאס וואס דער אלטער רבי האט געזאגט די ווארט אויף א תאוות קיין קשיא נישט, איז די פשט איז אז עולם הזה איז א ענין וואס מאנט זיך, הייסט עס אז וואו. וואס? ס'איז מצד מדריגות פון אלוקות, אין אזא מדריגה אין אלוקות וואס עס פאסט זאגן אז ס'מאנט זיך א געוויסע זאך, יעדע מדריגה האט אירע גדר, ממילא איז איז ממילא איז מאנט זיך אז ס'זאל זיין אזוי ווי איך האב געזאגט פריער, דער איז דער אייבערשטער איז בלי גבול, אז ער איז בלי גבול מאנט זיך אז ער זאל מתפשט זיין ביז א מקום פון תחתונים. ממילא איז וואו וואו איז די שאלה וואו וואו נעמט זיך די ענין פון עולם פון דאס וואס איז דא עולמות? פון גילויים אין אלוקות, וואס דער אייבערשטער האט א גדר, דער אייבערשטער איז מוגדר כביכול אין א געוויסע ענין. דאס הייסט אזוי, יעדע זאך, יעדער ענין איז מוגדר, יעדער ענין האט א גדר. מען רעדט נישט דווקא סדר השתלשלות, מען רעדט נישט ענינים פון דער אייבערשטער זיך מצמצם געווען. דער עצם ענין, מען רעדט, דער אייבערשטער איז בלי גבול. בלי גבול איז אויכעט א גדר. ביסט מתאר וואס איז ער איז בלי גבול, אפילו אויב זאגן נאך מער, ער איז מער ווי בלי גבול, ער איז בלי גדר. ברענגסטו אויכעט ארויס ס'איז א געוויסע תיאור אין וואס באשטייט אלוקות, וואס איז אלוקות אז ער האט נישט קיין גדרים. דאס איז אויכעט עפעס א געוויסע א געוויסע תיאור צו וואס אלוקות איז. בכלל ווען מ'רעדט וועגן יעדע זאך, מ'קען נישט רעדן וועגן א געוויסע זאך אן אן מתאר זיין וואס באשטייט די קיום פון יענע זאך. דאס הייסט מ'וויל זאגן א ס'איז דא א טיש דא. עס איז פאראן, די טיש איז פאראן. אבער וואס איז פאראן? א טיש איז פאראן. דארפסט דאך האבן וואס, דארפסט דאך עפעס מתאר זיין וואס איז דא, וואס מיינסטו ווען דו זאגסט אז א געוויסע זאך איז פאראן, דארפסטו עפעס, א סברא שכלית איז אויכעט, א סברא שכלית איז א זאך וואס איז פאראן. פאראן, נישט אין די זעלבע אופן ווי א טיש איז פאראן. עס איז פאראן אויף א רוחניות'דיגע אופן. פאראן אין דעם וואס א אמת'דיגע סברא, איך ווייס. אבער דו קענסט דאך ארויסברענגען וואס באשטייט אז עס איז פאראן. מ'רעדט וועגן אלוקות. איז דא, וואס מיינט אז דו זאגסט דער אייבערשטער, איז דא דער אייבערשטער, איז דא ווי עס איז מצד סדר השתלשלות, איז דער אייבערשטער שלימות פון אלע מעלות, איז דא העכער, ער איז העכער פון גדרים, העכער פון פון מעלות, אבער וואס אין וואס באשטייט ער? און באשטייט אין בלי גבול און בלי גדר, אז ער האט נישט קיין קיין גדרים, האט נישט קיין מעלות, עפעס א ענין דארף מען ארויסברענגען וואס באשטייט, מצד דער ענין אין וואס ער באשטייט, איז מאנט זיך עולם, מצד יעדער ארט מאנט זיך דער ענין פון עולמות באופן אחר. אויב ער באשטייט אין דעם אז ער האט נישט קיין קיין הגבלה, איז מאנט זיך עולם הזה כדי צו ארויסברענגען דאס וואס ער האט נישט קיין הגבלה. דער אלטער רבי האט געזאגט, אויף א תאוות קיין קשיא נישט, דער אלטער רבי האט געזאגט, דאס וואס איז דא עולם הזה נעמט זיך נישט אין דעם וואו אין א ארט וואו דער אייבערשטער איז כביכול האט שוין א ענין פון א גדר, נישט פון א ענין פון גילוי, ס'נעמט זיך פון עצמותו יתברך. דאס וואס דא עולמות נעמט זיך פון עצמותו יתברך. עצמות ומהות פון דער אייבערשטער האט נישט קיין גדר כלל. אז מיר זאגן אין וואס באשטייט דער אייבערשטער אליין, וואס באשטייט עצמות ומהות, באשטייט אין גארנישט, באשטייט אין דעם וואס ער איז פאראן. וואס מיינט עס אז ער איז פאראן? אז ער איז פאראן. דאס עד כדי כך שטייט אפילו זאגן אז ער איז פאראן זאגט מען נאר כדי צו שולל זיין אז ער איז די העדר די שלילה פון נישט פאראנענקייט. מען וויל ארויסברענגען אז ער איז חס ושלום אז נישט אז נישט אז חס ושלום זאלסט מיינען אז נישט פאראן זאגט מען ער איז פאראן אבער די טייטשן די ווארט פאראן איז נישט קיין אמת ס'איז נישט די אמת די ריכטיגע ווארט בכלל ווייל פאראנענקייט מיינט א געוויסע תיאור פאראנענקייט ביי אים איז נישטא קיין תיאור ער איז פאראן דאס איז נישטא קיין ענין פארשטייט זיך אז ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'קען פארשטיין, אבער דאס אזוי איז דער ענין מצד עצמותו יתברך, אזוי איז עס, נישטא קיין גדר דארט. איז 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 וואס איז פשט? פארוואס איז דא עולמות? אויף א תאוות קיין קשיא נישט. דאס איז א ענין וואס איז אינגאנצן מיוחס צו אים, דאס איז נישט קיין ענין וואס ער ס'מאנט זיך מצד זיין גדר, אזוי האט ער געוואלט, אן קיין ענין, אן קיין, ס'ברענגט דיר גארנישט ארויס די ענין פון עולמות, ס'איז א ענין וואס ער האט געוואלט, דאס איז די פשט אויף א תאוות קיין קשיא נישט, יעס פיין. דאס דאס די דאס די איז דאס די ענין פון התאוה. איז אויב מען רעדט וועגן דער וואס פארוואס האט ער געוואלט עולמות איז דער אמת איז א ענין פון התאוה. ס'איז א ענין וואס מען קען נישט פארשטיין ווייל ס'האט טאקע נישט קיין ביאור. נישט פשט ס'איז אז מ'זאגט די ווארט אויף א תאוות קיין קשיא נישט איז נישט די פשט ס'הייסט אלע האבן געזאגט טעמים. דער אלטער רבי האט אונז געזאגט אה וואס איז די קשיא בכלל אויף א תאוות קיין קשיא נישט מ'דארף נישט האבן קיין טעם. פארשטייסט נישט דאס האט ער ארויסגעבראכט. ער האט ארויסגעבראכט אז ס'קומט ס'נעמט זיך פון אזא ארט אין אלוקות וואס דארטן איז נישט שייך בכלל די גדר פון טעם. ממילא איז אז איינער וועט פרעגן וואס איז דא א ענין פון עולמות, פארוואס איז דא א ענין פון עולמות, איז איז אויב מ'רעדט מצד אמיתית הענין איז איז ס'נישט ס'נישט פשט ס'נישטא קיין ענטפער ס'נישט שייך א הסבר. מ'רעדט דאך מצד עצמותו יתברך, אויב ס'איז מצד עצמותו יתברך קען דאך נישט זיין קיין הסבר אויף דעם. ס'איז דאך נישטא נישטא קיין גדרים דארטן, קען דאך נישט זיין א געוויסע זאך וואס מאנט זיך מצד עצמותו יתברך אז ס'זאל דערפאר זאל זיין עולמות. ס'איז נאר א ענין פון התאוה. דאס איז דאס אויב מ'רעדט וועגן די פארוואס, פארוואס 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 איז דא די ענין פון עולמות. אבער אויב מ'רעדט וועגן וואס, לאיזה ענין נתהוה הוא ידוע, דאס האט דער אייבערשטער אונז יא מגלה געווען, וואס האט ער יא געוואלט? היינו שהמכוון והתכלית בבריאת העולמות להיות לו יתברך דירה בתחתונים. וואס האט ער געוואלט? ער האט געוואלט א דירה בתחתונים, דאס ווייסן מיר יא. וואס וויל ער מיט די צוויי ענינים דא? ס'איז ער גייט דאך זאגן אזוי. וואס האט דער אייבערשטער געוואלט? ער האט געוואלט עולם הזה התחתון. מ'זאל מאכן די עולם הזה התחתון א מקום פאר א דירה פאר דער אייבערשטער. ער האט נישט געוואלט עולם האצילות, נישט געוואלט העכערע עולמות. דאס ווייסן מיר יא. דאס שטייט דאך אין מדרש, נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים. תחתונים מיינט, ווי ער זאגט אין תניא אין פרק ל"ו, א מקום וואס איז דא חשך כפול ומכופל, דא עולם הזה דווקא. איז קען מען דאך פרעגן א שאלה, פארוואס איז דא עולמות עליונים אויב אזוי? וואס דארף זיין עולמות עליונים? איז איינער וועט זאגן, ווייסט פארוואס איז דא עולמות עליונים? נתאוה, מען האט דאך פריער געזאגט אז אויף א תאווה איז קיין קשיא נישט. קענסט דאך נישט פרעגן קיין קשיות פארוואס האט דער אייבערשטער געוואלט דאס, וואס האט ער געוואלט דאס, ס'איז דאך א ענין וואס איז העכער פון קשיא. ס'איז דאך א ענין וואס איז העכער פון טעם, א ענין וואס איז נתאוה, א ענין פון העכער. אבער דאס איז דאך נישט ריכטיג, ווייל וואס ער האט יא געוואלט האט ער יא מגלה געווען, דאס הייסט, פארוואס איז דאך נישט שייך א ענין פון פארוואס דא, אבער וואס האט ער דאך בפירוש געזאגט וואס ער וויל, איז דאך בפירוש גלוי וידוע וואס דער אייבערשטער האט געוואלט, ער האט געוואלט א דירה בתחתונים, איז אויב דאס איז וואס ער האט יא געוואלט, וואס האט ער געוואלט, ענין פון תחתונים דווקא, פארוואס דארף מען האבן עולמות עליונים אויב אזוי? דאס פרעגט ער דא. דאס איז די, דאס איז די ביאור פון די צוויי, מסביר וואס ער ברענגט ארויס די צוויי ענינים. ס'איז דא די פארוואס און ס'איז דא די וואס. פארוואס טאקע ווייסן מיר נישט, אבער די וואס ווייסן מיר בפירוש יא. אז מען ווייסט די וואס בפירוש יא, קענסט דאך נישט ענטפערן פארוואס איז דא עולמות עליונים, ווייל ס'איז א ענין פון העכער, ס'איז א ענין פון נתאוה. אבער וואס איז די נתאוה? די נתאוה איז פאר עולם הזה התחתון. איז איז שווער פארוואס טאקע דארף מען האבן עולמות עליונים. אולם אי משום זה עדיין אינה מוסברת תכלית התהוותן של כל העולמות העליונים כו', שהרי ביכולתו יתברך לברוא רק את הנבראים התחתונים בלבד, והם יהיו דירה לו יתברך. דאס איז א פשוט'ע קשיא. וואס דארף מען האבן אלע עולמות עליונים? יא? זאגט ער אזוי. והביאור בזה יש לומר. רצונו וכוונתו יתברך לא זו בלבד שדירתו יתברך תהיה בתחתונים, כי אם שהנבראים התחתונים יעשו דירה לו יתברך, כלומר בעבודתם ויגיעתם דווקא. ווען מ'זאגט אז דער אייבערשטער האט געוואלט א דירה בתחתונים, נישט דער טייטש אז ער וויל אז אין תחתונים זאל ווערן נמשך אלוקות. קען טייטשן וואס מיינט עס דירה בתחתונים. עס הייסט, וואלט מען געזאגט למשל אז וואס איז דער ענין פון וועלט, צו ארויסברענגען די בלי גבולשאפט פון דער אייבערשטער. דורך דאס למשל האסטו א פייער וואס שיינט ליכט, וואס שיינט שיינט עפעס ליכטיגקייט פון די פייער, איז אויב ס'איז א קליינע קליינע פייער איז קען עס נאר עפעס אזוי באלייכטן נאר א א קליינע צימער, אויב ס'איז א גרויסע פייער קען עס באלייכטן גאר א גרויסע צימער, איך ווייס, ס'איז זייער גרויס קען עס באלייכטן נאך א גרעסער נאך א גרעסער ארט. אויב לו יצוייר ס'וואלט געווען א ענין פון אור וואס איז בלי גבול, וואלט עס געקענט באלייכטן באלויכטן ווי נאר ס'מאכט נישט קיין וואו נאר וואו נאר מ'וועט גיין, ס'איז בלי גבול ארט, ס'איז נישטא קיין הגבלה ביז וואו זאל זיין ביז וואו זיין אור וועט מתפשט זיין. איז כדי צו דאס ארויסברענגען דארף מען דאך האבן אפילו א ארט וואס איז ממש תכלית הריחוק, כדי צו ארויסברענגען די בלי גבולשאפט פון דער אור. על דרך זה, לו יצוייר אז דער ענין פון עולם הזה וואלט געווען כדי צו ארויסברענגען ווי בלי גבול דער אייבערשטער איז, וואלט עס טאקע געווען דער ענין פון עולם הזה, ארויסברענגען, מען זאל האבן אזא ארט פון תחתונים וואס אפילו דארטן איז מתפשט דער אור פון דער אייבערשטער, און ממילא ברענגט עס ארויס די דירה פון די, ברענגט עס ארויס אז דער אייבערשטער איז בלי גבול, בלי גבולשאפט פון דער אייבערשטער. וואלט דאס געווען דער ענין, וואלט מען נישט געדארפט האבן אז די תחתונים אליין זאלן מאכן די דירה. גענוג וואלט געווען אז ס'דא א ענין פון עולם הזה, און דארט מלמעלה וואלט וואלט נתגלה געווארן אלוקות בדרך מלמעלה למטה, בדרך גילוי מלמעלה, דאס ברענגט אויכעט ארויס דער ענין אז נישט נאר אז דער אייבערשטער קען לייכטן אפילו אין עפעס א העכערע ארט אזוי ווי עולם האצילות, א ארט וואס איז א כלי פאר אלוקות, ער קען לייכטן אפילו אין עולם הזה, אפילו אין א ארט וואס איז א חשך כפול ומכופל. אבער נישט דאס איז די ווארט פון דירה בתחתונים. דירה בתחתונים איז נישט ארויסברענגען די אייבערשטענס בלי גבולשאפט, דירה בתחתונים, דירה בתחתונים איז ענין פון נתאוה ווי מען האט געזאגט פריער, ענין וואס איז העכער פון טעם, נישט ענין וואס ברענגט ארויס א געוויסע ענין. וואס האט ער יא געוואלט? בתחתונים. ער האט געוואלט אז די תחתון אליין זאל זיין פארבונדן מיט אלוקות. עס האט נישט קיין ביאור פארוואס, אבער דאס דאס האט ער געוואלט. וואס מיינט עס בתחתונים? אויב מען זאגט טאקע אז א אור קען מתפשט זיין עד בלי גבול, ס'איז נישטא קיין קיין גבול צו וואו עס איז זיין התפשטות, ס'איז נישטא קיין גבול צו זיין התפשטות. איז די טייטש איז אז דער מקום החשך אליין איז פארבונדן מיט אור? די טייטש איז ער איז אזוי בלי גבול אז ס'איז נישטא קיין ארט וואס חשך קען מסתיר זיין אויף אים. ס'איז נישט די פשט אז חשך אליין האט א שייכות צו אור. אז חשך אז אור באלייכט חשך, אפילו אז דאס ברענגט ארויס די בלי גבולשאפט פון אור אז ער קען באלייכטן אז ער קען גיין עד אין קץ. מיינט עס נישט אז חשך האט א שייכות צו דער אור, מיינט עס אז דער אור איז בלי גבול. אור האט א גדר, זיין ענין איז אור. ער איז אזוי בלי גבול, ס'איז נישטא קיין ארט וואו ער וועט נישט זיין. אבער אז מ'גייט ארויס פון די ענין פון אור, די ענין פון חשך האט נישט קיין שייכות צו אור. דא רעדט מען דירה בתחתונים, אז תחתונים אליין זאל האבן א שייכות צו אלוקות. נישט אז ס'זאל זיין אפילו אז ס'איז דא א ארט פון תחתונים אפילו דארט קען דער אייבערשטער זיין, צו ארויסברענגען ווי בלי גבול ער איז. דער ארט איז דער אייבערשטער האט געוואלט אז תחתונים אליין זאל האבן א שייכות צו אלוקות. וואס איז די ענין אין דעם? נישטא קיין ענין אין דעם. אפילו אז ס'ברענגט נישט ארויס עפעס א געוויסע הפלאה. אבער דאס איז וואס ער האט געוואלט. איז ממילא אויב דער ענין קומט בדרך מלמעלה למטה אז דער אייבערשטער שיינט, ס'שיינט אלוקות אין עולם הזה מצד למעלה, די תחתון אליין האט א שייכות אלוקות? בפירוש נישט! די תחתון איז א תחתון. דאס וואס ס'איז דא גילוי אלוקות אפילו אין אזא ארט ווי תחתונים איז ווייל דער אייבערשטער איז בלי גבול, האט ער געשיינט, עס איז דא, לייכט זיך לייכט אלוקות אפילו אין עולם הזה. ווי אזוי קען מען ארויסברענגען אז די תחתון אליין האט א שייכות צו אלוקות? דווקא ווען דער עבודה פון די תחתון מאכט א דירה פאר די אייבערשטער, ווען די תחתון אליין מאכט א דירה פאר די אייבערשטער, ווייזט עס אז וואס? אז די תחתון האט א שייכות צו אלוקות. דאס איז די אמת'ע דירה בתחתונים. דאס האט דער אייבערשטער געוואלט, אז די תחתונים זאלן מאכן א דירה. און וואס איז דאס נוגע לענייננו? ווי פארענטפערט דאס די שאלה פארוואס דער אייבערשטער האט געדארפט כביכול מאכן אלע עולמות עליונים אויכעט? ס'איז נישט, ער האט זיך נישט באגנוגנט מיט די התהוות פון עולם הזה התחתון אליין. וואס פארוואס ענטפערט די שאלה? זאגט ער וזה אפשר להיות רק על ידי התהוותם באופן שקדם להם כל סדר השתלשלות של העולמות והדרגתם מלמעלה למטה כמבואר בדו"ח. ער זאגט אז דער ענין אז די תחתון אליין זאל מאכן די דירה, דאס קען זיין דווקא דורך דעם וואס איז געווען א גאנצע סדר השתלשלות פריער. ער זאגט נישט דא די הסבר, ער זאגט כמבואר בדו"ח. אינטערעסאנט אז ער צייכנט דא אין די הערה פון סמך ו'. ס'איז אינטערעסאנט אז ער צייכנט דארט, ווייל פונקט דארטן זאגט ער נישט קיין הסבר, ער זאגט דארטן אז ס'איז דער אייבערשטער האט געמאכט האט געוואלט באמת עולם הזה. זאגט ער וואס דארף זיין עולמות עליונים? זאגט ער ווייל אזוי כדי צו זיין עולם הזה התחתון קען דארף דאך זיין עולמות עליונים, ס'הייסט אזוי בפשטות ווי מ'פארשטייט בפשטות, ס'הייסט איז דאך דאס דער אייבערשטער איז דאך עפעס אזוי האט נישט עס אינגאנצן מובדל פון פון עולם הזה התחתון, מאכט ער א גאנצע סדר השתלשלות אזוי ווי א רב וואס איז מצמצם די שכל מער און מער און מער ביז ס'קען גיין אזוי א איז דא א גאנצע סדר השתלשלות, זאגט פרעגט ער אבער היפלא מהשם דבר, מיר ווייסן דאך דער אמת אז דער אייבערשטער קען מאכן עולם הזה התחתון אן דעם גאנצן מעשה פון עולמות עליונים, דאס איז בעצם די שאלה וואס ער פרעגט דא, ער האט דאך געוואלט עולם הזה התחתון, וואס דארף ער האבן די גאנצע מעשה פון עולמות עליונים? איז זאגט ער אז אין הכי נמי, ער קען טאקע עס אזוי טון, אבער אז כדי עס זאל זיין לפי די כוונה ווי די אייבערשטער האט געוואלט, האט געדארפט יע זיין א סדר השתלשלות, כמבואר במקום אחר, דאס זאגט ער אין סמך ו', כמבואר במקום אחר, עס איז אינטערעסאנט זיך צייכענט צו סמך ו', דארט זאגט דארט זאגט ער נישט קיין הסבר באמת, אז עס איז נוגע צו די כוונה, אבער ער זאגט נישט וואס איז די וואס איז די הסבר, אבער עס שטייט אין אנדערע ערטער, אבער לאמיר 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 פריער גיין מהקל הכמובן, לאמיר טייטשן נאר פשוט גאר פשטות, און נאכדעם גיין אביסל מער בעמק הענין. וואס איז דאס? עס הייסט ווי אזוי איז די עולמות עליונים נוגע צו די כוונה, ווי ער זאגט דא, כדי אז די תחתונים אליין זאלן קענען מאכן די דירה פאר די אייבערשטער דארף זיין א ענין פון השתלשלות עולמות עליונים פריער. פארוואס? וואס איז די שייכות הענין? איז בפשטות פריער, פשוט'ע פשט, ס'הייסט אזוי, וואלט ס'געווען א ענין פון עולם הזה התחתון דירעקט, דער אייבערשטער האט באשאפן, ער איז כל יכול, קען ער באשאפן עולם הזה התחתון. תחתון מיינט וואס? אן ארט פון חשך כפול ומכופל, ס'לייכט נישט אלוקות דארט. איז נו, ווי זאלן די תחתונים טאקע מאכן א דירה פאר דער אייבערשטער? זיי האבן דאך נישט קיין שייכות צו אלוקות. ס'הייסט, אלץ איז פיין און וואויל, דער אייבערשטער האט געוואלט אז ס'זאל זיין א ארט וואס איז יא תחתונים, און די תחתון אליין זאל מאכן א דירה פאר דער אייבערשטער. אבער ווי אזוי זאל ער עס טון? ער האט דאך נישט קיין שייכות צו אלוקות, ס'איז דאך א ארט פון חשך כפול ומכופל. ממילא האט געדארפט זיין ענין פון גילוי אלוקות. ס'איז דא א ארט וואס איז בפירוש יא דא גילוי אלוקות. ס'איז דא גילויים. ס'איז דא אור שלפני הצמצום. ס'איז דא אור שלאחר הצמצום. ס'איז דא א גאנצע סדר השתלשלות. און דער סדר השתלשלות אפילו האט עפעס א שייכות עולם הזה אויכעט, ווייל ס'איז דאך ווערט דאך מער און מער מצומצם ביז ס'האט עפעס עפעס א געוויסע שייכות עולם הזה. מילא איז שוין דא א ענין פון גילוי אלוקות אין עולם הזה אויכעט. איז בעצם ס'איז א ארט פון חשך כפול ומכופל, אבער על כל פנים דער וואס וויל קען זיך עפעס מתחבר זיין צו א ענין פון אלוקות אויכעט אין עולם הזה. דאס איז די וואס? כל יכול קען איך מאכן צו סקיפן די גאנצע זאך און גיין גלייך. דאס איז נישט קיין שאלה, ווייל אויב אזוי דאס איז נישט דער עולם הזה וואס ער האט געוואלט. דאס הייסט, דער עולם הזה וואס ער האט געוואלט, מצד די גדרים פון עולם הזה, די איינציגע וועג ווי עולם הזה קען האבן א שייכות אלוקות איז אויף אזא אופן. און דאס איז וואס ער האט געוואלט, ער האט געוואלט דער עולם הזה. און וואס האט ער געוואלט דער עולם הזה, דאס איז דאך א ענין פון התהוות, ווי מען האט געזאגט פריער, דאס ווייסט מען נישט. די שאלה איז נאר אויף עולמות עליונים. איז די מצד די גדר פון עולמות התחתון קען נאר זיין א שייכות אלוקות, ער וואלט זיך געוואלט זיך געווען אויף אזא סדר אז ער האט געמאכט עולמות עליונים. על כל פנים, עפעס אביסל אביסל מער עפעס מטעים זיין דער ענין, וואס טאקע שטייט אין אנדערע ערטער אין חסידות, משקאות במקום אחר. שטייט אזוי, דער אייבערשטער האט געוואלט אז אז עולם הזה זאל זיין, אז אלץ זאל זיין על פי שכל, התהוות העולם זאל זיין על פי שכל. די אמת איז אז עולם התהוות העולמות עולם הזה התחתון על כל פנים איז נישט קיין ענין וואס איז על פי שכל, ווי ס'שטייט אין חסידות אז דער ענין פון התהוות היש, יש מאין, איז דאך א ענין וואס איז אפילו אחרי כל ההשתלשלות'ן, דאך א ענין וואס מ'דארף האבן די כל יכול שאפט פון דער אייבערשטער, ס'זאל ווערן פון רוחניות גשמיות, וויפיל דער דער עולם ווערט נידריגער נידריגער נידריגער, אזוי ווי מ'וועט זאגן איינער נעמט א סברה שכלית, ער ברענגט עס אראפ, שלמה המלך האט עס געקענט אראפברענגען די סברה שכלית, שלשת אלפים משלים. חסידות טייטשט נישט אז ער האט געקענט געבן 3000 באזונדערע משלים, יעדע משל איז געווען א משל אויף די פריערדיגע משל. ער האט עס געקענט אראפברענגען גאר נידריג. איז ער האט געקענט אראפברענגען אפילו ממש א קליינער קינד זאל פארשטיין דער עומק השכל פון שלמה. איז אפילו לאחר כל המעשה, די גאנצע מעשה איז נישט די טייטש אז פון דער נידריגע סברה וועט ווערן א ענין גשמי. אז ער האט מסביר געווען א ענין, א ענין עמוק פון אלוקות מיט א משל גשמי. א משל פון א שטוב, איז פון די משל וועט ווערן א שטוב? דאס איז דאך אלץ דאך אלץ אין שכל גופא. איז אפילו אחר כל ההשתלשלות אין ווי ווערט עולם הזה התחתון, דאס איז דאך נישט קיין ענין וואס על פי שכל. אבער פון דעסטוועגן שטייט אז אז וויפיל ס'זאל יא האבן א שייכות צו שכל, וויפיל ס'קען האבן א שייכות מיט שכל, אט דאס האט דער אייבערשטער געטאן. דאס הייסט, בסופו של דבר איז התהוות א ענין וואס איז למעלה מהשכל. אבער וויפיל ס'קען ווערן עפעס קרוב צו די ענין פון שכל, האט דער אייבערשטער געמאכט ס'זאל יא האבן א שייכות צו ענין פון שכל, מילא האט ער געמאכט פריער א סדר השתלשלות, אז עס זאל זיין עולם הזה זאל האבן עפעס א עפעס אן ארט אין שכל אויכעט. וואס מיינט מען מיט דעם? וואס טאקע? וואס א נפקא מינה צו ס'איז עפעס על פי שכל צו נישט על פי שכל? וואס טאקע? פארוואס דארף דער אייבערשטער מאכן אז ס'זאל זיין על פי שכל? וואס פארדינט מען פון דעם אז ס'איז על פי שכל? די פשט איז ווען מ'זאגט אז א זאך איז על פי שכל, וואס מיינט עס? דאס מיינט אז עולם הזה איז רעכט מצד אלוקות, דאס הייסט, וואלט עולם הזה געווען א זאך וואס וואלט באשאפן געווארן דירעקט מצד די כל יכול פון דער אייבערשטער, מצד די גדר פון עולם הזה, דאס איז נישט א ענין וואס איז רעכט מצד אלוקות, דאס הייסט, אין עולם הזה, אין עולם הזה איז נישטא קיין ארט פאר פאר עולם הזה, דאס הייסט, אין עולם הזה איז אזוי, מצד די גדר פון עולם הזה איז נישטא קיין ענין פון אלוקות. דאס וואס דער אייבערשטער האט עס באשאפן איז ווייל דער אייבערשטער איז כל יכול. אבער וואס האט מיט שכל אין שכל פון עולם הזה איז איז האט עס נישט קיין ארט בכלל. דאס הייסט עס איז א זאך וואס האט נישט קיין שייכות צום שכל פון עולם הזה. אז עולם הזה איז באשאפן געווארן דורך א ענין פון וואס האט עפעס אן ארט אין שכל, דאס מיינט אז כביכול מצד די גדרים פון אלוקות מאנט זיך עולם הזה, מיינט עס אז עולם הזה האט א קשר צו אלוקות מצד די גדר פון עולם הזה. דאס איז נישט נאר אז עולם הזה איז א זאך וואס היות דער אייבערשטער'ס כח האט ער באשאפן עולם הזה. מצד די גדרים פון אלוקות גופא איז דא א ארט פאר עולם הזה. אז עולם הזה האט א שייכות צו אלוקות. שוין געבן עס אביסל ביסל בעסערע הסבר. א ענליכע זאך וואס וואס מ'לערנט דא שטייט שטייט אין ספרי קבלה. וואס איז די גאנצע ענין פון עשר ספירות? מ'רעדט אין איינע פון די יסודות פון קבלה איז אז ס'איז דא עשר ספירות. דער אייבערשטער האט חסד גבורה. וואס דארף מען עשר ספירות? וואס פארוואס איז דאס אזא גרויסע יסוד וואס זאגט מען וואס? דער אייבערשטער, ס'איז דא א שאלה וואס פילאסאפן פרעגן, דער אייבערשטער איז אחד הפשוט, ווי קען ווערן אחד פון אחד הפשוט א ענין פון ריבוי? אין עולם איז דא א ריבוי, אין עולם הזה איז דא א ריבוי נבראים, סוגי נבראים, פארשידענע התחלקות'ן, ווי קען ווערן פון אחד הפשוט א ענין פון ריבוי? זאגט מען אז וואס? דער אייבערשטער האט געמאכט א קונץ כביכול, וואס האט ער געמאכט? אז אין אלוקות גופא זאל אויכעט זיין א ענין פון ריבוי. אז א וואס אז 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 ער איז דער אייבערשטער טאקע אחד הפשוט, אבער ער האט זיך מצמצם געווען א ציור פון עשר ספירות, איצטער איז דא חכמתו של הקדוש ברוך הוא, חסדו של הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער אליין האט א כביכול ענין פון ריבוי, מילא קען שוין ווערן א ריבוי אין עולם הזה, פיין. און וואס איז טאקע די גאנצע שקלא וטריא? דער אייבערשטער קען נישט מאכן דירעקט דירעקט א ענין פון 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 ריבוי, דער אייבערשטער אחד הפשוט טאקע, אבער וואס ער איז נישט כל יכול, היפלא מהשם דבר, וואס איז די קשיא, וואס איז די קשיא, וואס איז די תירוץ, און וואס איז א נפקא מינה צו מען זאגט אז ס'איז דא עשר ספירות אין אלוקות, די ווארט איז, ווי וואלט טאקע געווען אז דער אייבערשטער וואלט געמאכט די עולם הזה דירעקט אן ספירות? וואס וואלט געווען די גדר פון עולם הזה? יעדע זאך איז דא, עס איז דא די תוכן פון די זאך, יעדע זאך האט א תוכן, דאס איז א טיש, וואסער, א מענטש, מתיקות, מרירות, יעדע זאך האט א תוכן, דער תוכן האט א שייכות צו אלוקות צו האט נישט קיין שייכות צו אלוקות? וואלט דער אייבערשטער באשאפן די תוכן, ווייל ער איז כל יכול קען ער באשאפן כל מיני עניינים, איז די תוכן פון די נברא איז ענין פון נבראים, דער אייבערשטער האט עס באשאפן, אבער וואס איז די תוכן האט נישט קיין שייכות צו אלוקות. דאס איז א ענין פון נברא, א תחתון. איצטער אז ס'איז דא א ענין פון עשר ספירות, ווי שטייט אין חסידות, ס'איז דא מתיקה שבתפוח. מתיקה שבתפוח ווערט דאך נשתלשל. פון חסד דאצילות, אזוי ווי פונקט ווי דו פארשטייסט אז דא אין עולם הזה גופא איז דא מתיקות שבתפוח, איז דא מתיקות שבניגון, וואס דאס איז א רוחניות'דיגער ענין, א זיסקייט פון א ניגון, איז דא מתיקות שבדבר שכל, דאס איז אלץ זיסקייט, אבער דאס איז רוחניות דאס איז גשמיות, דאס איז די זעלבע תוכן, און ס'שפיגלט זיך אפ אויף געוויסע אופנים, ס'איז דא זיסקייט אין א רוחניות'דיגע אופן, ס'איז דא זיסקייט אויף א גשמיות'דיגע אופן, מתיקות שבתפוח, מתיקות שבניגון, נאכמער מתיקות שבדבר שכל, נאך העכער, על דרך זה איז דא העכער העכער ביז חסד דאצילות. און וואס איז באמת די תוכן פון מתיקות שבתפוח אויב אזוי? א השתלשלות פון חסד דאצילות. נישט דער טייטש אז מתיקות שבתפוח איז גלאט דער אייבערשטער האט באשאפן מתיקות שבתפוח. מתיקות שבתפוח איז א ענין וואס זיין תוכן איז א ענין וואס איז פארבונדן צו אלוקות, ס'איז א ענין וואס, ס'איז דאך, ס'איז נישט נאר אז ס'איז א ענין וואס האט א שייכות צו אלוקות, דאס איז באמת וואס ער איז. איז על דרך ווי די של"ה זאגט, תורה מדברת בעליונים ורומזת בתחתונים. נישט ווי מענטשן מיינען אז די תורה רעדט פשוט פשט, דאס איז די פשוט פשט, דערנאך איז דא א רמז אויף העכערע ענינים. פארקערט, תורה רעדט ענינים נעלים. עס קומט אראפ, ביי אונז נעמען מיר עס אויף אזא אופן, א חיצוניות'דיגע אופן, נעמט מען עס ווי כפשוטו של דברים. דרך, איינער וועט זאגן אזוי, ס'איז דא א פיס פון א מענטש, ס'איז דא א פיס פון א טיש. סאו איינער וועט זאגן אזוי, וואס איז דער אמת'ע פיס? דער אמת'ע פוס איז א, אמת'ע פוס איז א פוס פון א טיש. ס'איז דא, פארוואס רופט מען עס, פארוואס רופט מען אויכעט די פוס פון א מענטש בשם פוס? ווייל אזוי ווי א פוס פון א טיש עפעס ער איז דער וואס האלט די טיש, על דרך זה כדי להעמיד את האדם, דער חלק פון די גוף איז דאך מעמיד את האדם, רופט מען עס אויכעט א פוס, רופט מען עס אויכעט בשם רגל. איז דער וואס כל אשר מהר יצחק לו, דאס איז דאס איז דאך א נארישקייט. דאס איז דאך, דער אמת איז פונקט פארקערט, דער אמת איז, וואס איז די אמת'ע פוס, די אמת'ע רגל איז ביי א מענטש. דאס אז ס'איז דא א רגל ביי א טיש, דאס איז ווייל ס'איז דא א ענין פון א רגל פאר א פוס ביי א מענטש, און דאס איז מעמיד את האדם, איז על דרך זה ווען מ'זעט ביי א טיש א ענליכע ענין רופט מען עס אויכעט בשם. לו יצוייר ס'וואלט געווען איינער וואס וואלט נאר געוואוסט קענט בכלל די שפראך פון גשמיות, ער בכלל ווייסט נישט בני אדם ווייסט ער נישט, ער ווייסט נאר גשמיות ממש, ער ווייסט נאר פון חלק הדומם, וואלט ער טאקע געמיינט אז דער אמת'ע פוס איז טאקע די פוס פון א טיש. אז מ'וועט אים דערציילן אז ס'איז דא עכט א העכערע סוג פוס, א פוס פון א מענטש, וועט ער זאגן, אה, אקעי, כדי אז דו ווילסט מיר ממחיש זיין וואס דאס איז דער חלק האדם, רופסטו עס בשם פוס. יא. איז על דרך זה, אלע עניינים, מ'זאגט מתיקות שבתפוח. וואס איז דער אמת'ע מתיקות? איינער זאגט, אמת'ע מתיקות איז מתיקות שבתפוח. מ'וויל דאך ממחיש זיין וואס דאס איז חסד דאצילות, דערציילט מען אונז אז ס'איז דא חסד מתיקות שבתפוח דא, זאלסט וויסן זיין איז עפעס אזא סארט זאך העכער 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 איז דא חסד דאצילות, ניין ס'איז פונקט פארקערט, די אמת'ע מתיקות איז חסד דאצילות, ס'קומט אראפ אראפ און אראפ און אראפ ביז אז אין אונזערע וועלט פארשטייט מען נאר מתיקות על כל פנים שבשכל שבניגון, ווענדט זיך ווער די מענטש איז, ס'דא די וואס פארשטייען נאר מתיקות שבתפוח טאקע, ס'דא בעסערע מענטשן וואס זענען מער איידל זיי פארשטייען אויכעט על כל פנים לכל הפחות מתיקות שבניגון מתיקות שבשכל, איז דא אויכעט א מתיקות אין דעם. און קומט דאך אויס אז מצד דעם וואס דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט אין א אופן פון סדר השתלשלות, און וואס איז די גדר פון עניינים אין עולם הזה, די פנימיות פון יעדע זאך איז א ענין אין אלוקות. בחיצוניות זעט זיך עס אויס ווי א ענין וואס איז פארבונדן, וואס איז וואס איז טאקע ווייט פון אלוקות, אבער בפנימיות יעדע זאך האט א שייכות צו אלוקות. ממילא קען דער תחתון אליין קען דאך מאכן א דירה פאר דער אייבערשטער. ווייל וואס איז דער אמת'ע גדר פון די תחתון? די תחתון אליין באמת איז פארבונדן מיט אלוקות. בפנימיותו דאס איז זיין גדר, א ענין וואס האט א שייכות צו אלוקות. נישט צו עצמות, נאר צו. וואס? נאר צו א אייגענע. לאז דער, דאס איז. די עניינים פון גילויים זענען גילויים אין א עצמות, אבער דאס, איך וויל נישט, דו פרעגסט א גוטע שאלה, דאס, אבער דאס וועט מען אינגאנצן, פארשטייסט, מען קען דאס נישט, מען קען דאך נישט מסביר זיין יעצט, עס וועט זיין צו, סא מען גייט שוין אויף אן אנדערע ענין. ס'איז דאך א גוטע שאלה, אבער די גילויים זענען באמת גילויים של עצמות, ס'איז נישט די טייטש אז, אפשר נאך די שיעור וועט מען רעדן וועגן דעם. ס'איז נישט, אבער על כל פנים איז קומט דאך אויס מצד דער ענין אז ס'איז דא א ענין פון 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 גילויים פון השתלשלות ווערט דאך אז עולם הזה אליין האט א קשר צו אלוקות. כ'ווייס ס'ווערט שוין שפעט זאגן עפעס נאך נאך איין ווארט. ס'איז אביסל מער בעומק מער ווי ער צייכנט דארט ס'איז ליקוטי שיחות חלק ו'. ס'רעדט זיך דארט אין די עניינים. מ'האט דאך גערעדט פריער, ס'איז דא מצד העצמות איז דא די ענין פון נתהווה, ס'איז דא מצד גילויים איז דא טעמי הבריאה. מצד יעדער גדר, יעדע דרגה אין אלוקות, יעדע מדריגה, מאנט זיך דער ענין פון עולמות באופן אחר. מצד לאמיר זאגן מצד די בלי גבול שאף פון דער אייבערשטער מאנט זיך אז ס'זאל זיין אפילו א ארט וואס איז תחתון של תחתון למטה ממנו, כדי אז ס'זאל זיך ארויסדרוקען דאס אז אין סוף להתפשטותו. איינע פון די נפקא מינות צו מען זאגט אז ס'איז דא די וועלט איז דא מצד די ענין פון נתהווה צו די וועלט איז דא מצד די ענין פון טעם, איז ווי דארף מען קוקען אויף עולם הזה, דאס הייסט אז מצד די ענין פון נתהווה, מצד לאמיר זאגן פריער, מצד די ענין פון טעמי הבריאה. כביכול איז ער געווען מוגדר אין וועלן דער און דער וועלט, אדער די וועלט האט א געוויסע ענין וואס דערפאר האט ער עס געוואלט. כאילו נאמר, א מענטש איז א שכל'דיגער מענטש לאמיר זאגן. ער דארף נישט וועלן א געוויסע ענין, אבער אויב ער וועט וועלן עפעס, וועט ער דארפן וועלן עפעס וואס איז על פי שכל. הייסט עס אז די זאך וואס ער וויל, עס איז נישט די פשט עס איז גלאט כך עלה ברצונו. דאס וואס דער און דער זאך וואס ער וויל, ער כביכול מוכרח דווקא צו וועלן אזא סארט זאך. ווייל אויב די זאך האט דאך נישט קיין מעלה שכלית, איז ער דאך א שכל'דיגער מענטש. מצד גדרו פאסט נישט ער זאל וועלן דער זאך אויב ס'האט נישט קיין מעלה שכלית. מילא הייסט עס אז דער זאך האט שוין עפעס א ענין דא אויכעט וואס דערפאר האט ער געוואלט דער זאך. על דרך זה, אלע מדריגות אין אלקות ווען מ'רעדט א ענין פון טעמי הבריאה, קומט דאך אויס, אויב מ'וויל ארויסברענגען, לאמיר זאגן, מ'וויל ארויסברענגען דאס וואס דער אייבערשטער איז בלי גבול, נו, קומט דאך אויס אז מ'דארף דאך האבן אזא סארט עולם הזה התחתון, ווייל נאר אזא סארט תחתון ברענגט ארויס ווי בלי גבול, וויפיל בלי גבול ער איז. קומט דאך אויס אז דער עולמות האט דאך עפעס א תוכן אויכעט. מצד טעמי הבריאה. מה שאין כן מצד נתאוה. מצד נתאוה דער אייבערשטער האט דאך נישט קיין גדרים ווי מ'האט גערעדט פריער. מצד עצמותו יתברך. דאס וואס ער האט געוואלט א עולמות, אדער עולם הזה, דאס וואס ער האט געוואלט נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, דאס איז נישט מצד עפעס א גדר, אז ער האט געוואלט דאס איז עס, ער האט געוואלט. ס'איז נישטא קיין ענין, קיין חשיבות אין די וועלט אליין וואס דערפאר האט ער געוואלט די וועלט. ער האט געוואלט ווייל ער האט געוואלט. ס'איז נישטא קיין ענין אין די וועלט אליין. וואס איז א נפקא מינה? ס'איז א נפקא מינה אין עבודה. דער רבי רעדט דא אין לקוטי שיחות ס'איז א נפקא מינה אין עבודה. ווען א מענטש טוט א מצוה לאמיר זאגען, קען ער מיינען, אוודאי אלץ איז דער אייבערשטער, אבער דער אייבערשטער האט געדארפט מיר כביכול, אז איך זאל טון די מצוה. דער אמת איז ניין. איצטער וואס דער אייבערשטער וויל אז זאלסט טון די מצוה, יע, דו דארפסט טון די מצוה. אבער נישט ווייל ס'איז דא א חשיבות עצמית אין דיר, אין דיין גדרים, דערפאר האט דער אייבערשטער געוואלט אז דו זאלסט טון די מצוה. עס איז נישטא קיין חשיבות עצמית, די איינציגע חשיבות וואס דו האסט איז ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט זאלסט טון די מצוה, נישט קיין, עס איז נישטא קיין ענין בעצם אין דיין גדר וואס דערפאר האט דער אייבערשטער דיר געוואלט. ס'איז א נפקא מינה ווען מען גייט צו צו עבודת השם, גייסטו צו עבודת השם מיט עפעס א ישות עצמית אז עס איז דא עפעס א ענין אין דיין גדר, אדער אז עס איז נישטא קיין ענין אין דיין ענין בכלל, אין די תחתון איז נישטא קיין ענין כלל. משל פון די ציפער. ציפער איז נישט דער אמת, איז נישט די ענין פון נתאוה, כאטש אז אין. כאטש אז אין פרק ל"ו איז אביסל יא משמע אזוי, אבער דער רבי רעדט אן אנדערע ארט ס'איז דא צוויי מדריגות, נישט נוגע, ציפור פשטות ברענגט ארויס א געוויסע הפלאה, פארשטייסט? התחדשות איז א געוויסע הפלאה, דאס איז נישט די אמיתית הענין פון נתאוה דער רבי זאגט, אקעי. על כל פנים איז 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 מילא איז אזוי, אה. איז מחד גיסא דווקא דער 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 ענין פון נתאוה ברענגט ארויס א טיפערע סוג עבודת השם ווי די טעמי הבריאה, ווי מ'האט ערשט גערעדט. אבער לאידך גיסא איז דא איז דא כביכול א מעלה אז ס'איז דא א ענין פון טעמי הבריאה אויכעט, וואס דערפאר איז טאקע טעמי הבריאה א ענין אמיתי, דער אייבערשטער האט באשאפן, ער האט געקענט מאכן אז ס'זאל זיין עולם הזה התחתון ווי ער זאגט דאך גלייך, ער האט געמאכט אז ס'זאל זיין א ענין פון גילויים, וואס מצד גילויים מאנט זיך עולם הזה אין א אופן פון טעמי הבריאה, און ער. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איז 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 וואס איז די מעלה אין דעם? די מעלה איז, די שאלה איז וויפיל פארבונדען איז ער מיט אלוקות? ווען מען זאגט אז ס'איז מצד נתאוה, קומט דאך אויס אז ער, זיינע גדרים האבן נאך נישט קיין שייכות אלוקות. ווען מען זאגט אז מצד די טעמי הבריאה איז דא א ענין פון וועלט, פון עולמות, קומט דאך אויס אז דער ענין פון עולמות ברענגט ארויס א געוויסע ענין אלוקות. מילא קען דער תחתון ווערן א אמת'ע דירה מצד דער ענין פון גילויים. דאס הייסט, מצד דער ענין פון נתאוה איז דאך דער תחתון וועט אלעמאל בלייבן אזא זאך וואס האט דאך נישט קיין שייכות, די תחתוניות שבו האט דאך נישט קיין שייכות אלוקות. מצד טעמי הבריאה, די תחתוניות שבו ברענגט דאך ארויס א געוויסע ענין אלוקות. מילא איז דא דא דערפאר האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט אין אזא אופן אז ס'איז דא גילויים וואס זענען מגלם את העצמות. דו ווילסט וועט מען אביסל זיך צולייגן א ווארט וואס דאס וועט אפשר ענטפערן דיין קשיא. גילויים, ווען מ'זאגט א ענין פון גילויים אור, אור איז אור איז מעין המאור, אור ברענגט ארויס די עצם. וואס איז די פשט? ס'איז דא דער עצם, דער אייבערשטער וויל נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, אבער דארט איז נישטא קיין גדרים. די אור ברענגט ארויס דער אייבערשטער אין א אופן פון א גדר, דאס הייסט, דאס וואס איז דא טעמי הבריאה, איז נישט די טייטש אז די טעמי הבריאה האט נישט קיין שייכות צו נתאוה. פארוואס טאקע איז דא טעמי הבריאה? ווייל דער אייבערשטער, ווייל נתאוה הקדוש ברוך הוא אין אן אופן וואס איז נישטא קיין טעמים, איז ווען דער אייבערשטער איז זיך מתגלה, איז מצד די, איז דארטן איז מס, אין יעדער ארט לפי עניינו, מאנט זיך אויכעט אז ס'זאל זיין עולם הזה. פארוואס טאקע מאנט זיך אז ס'זאל זיין עולם הזה מצד יעדער ארט לפי עניינו? ווייל באמת מצד העצמות דארף זיין עולם הזה ווייל נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, איז ווען ס'איז דא עפעס א איסור א געוויסע ענין אין אלוקות וואס ברענגט ארויס די הפלאה פון אלוקות, מאנט זיך אויכעט אז ס'זאל זיין עולם הזה מצד זיין גדר. איז פארוואס טאקע אבער פארוואס איז עס געווען אזא אופן אז ס'איז דא גילויים פון העצמות? כדי אז דער די שייכות פון עולם הזה צו צו אלוקות. עס זאל זיין מיט א פנימיות'דיגע שייכות אז דאס איז דער ענין פון עולם הזה אליין. וואס? דאס איז גופא געווען תאווה, יא, יא. ממילא קען די תחתון אליין מאכן די דירה פאר דער אייבערשטער ווי ער זאגט דא. ווייל וואלט עס געווען, וואלט עס געווען א ענין פון התהוות דירעקט פון התהוות, איז דאס וואלט, וואלט די תחתון, די תחתון האט דאך נישט מצד די תחתונים שבו האט ער נישט קיין שייכות אלוקות. מצד אז ס'איז דא א ענין פון השתלשלות גילויים, וואס אז דורך די ענין פון טעם הבריאה איז די תחתון, תחתוניות ברענגט עס א געוויסע ענין אין אלוקות אויכעט. קען די תחתון מאכן א דירה פאר דער אייבערשטער. וואס? אקעי, לאז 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 ס'איז זייער שפעט, לאמיר ענדיגן דא, מ'וועט רעדן נאכדעם. לאמיר דא ממש ענדיגן די ספר. זאגט ער אזוי, בזה יובן מה שראש השנה הוא תחילת מעשיך לשון העם, שלא רק בריאתו של האדם מתחדשת בראש השנה קיום של כל הנבראים דששת ימי בראשית, לפי שכל עיקר ומטרת התהוותם בכדי שהאדם ועבודתו בהם ועל ידם יעשה לו יתברך דירה בתחתונים, ולכן גם הם מתחדשים בעת התחדשותו של האדם עיקר מטרת בריאתם. זאגט ער א פשוטע זאך, מ'האט דאך געפרעגט פריער, ששת ימי בראשית האט דער אייבערשטער באשאפן פריער אלע אנדערע עניינים, כולל עניינים רוחניים, סדר השתלשלות, געקומען פאר די מענטש, און נאכדעם איז דא דווקא ביום ו' איז נברא האדם. דא זאגט מען זה היום תחילת מעשיך, אז אלץ ווערט נתחדש בראש השנה. וואס איז טאקע די פשט? די פשט איז פשוט זאגט ער, ווייל היות אז וואס איז טאקע די ענין פון אלע אנדערע עניינים, ס'איז נישטא קיין תכלית אין עולמות עליונים און סדר השתלשלות, נישטא קיין תכלית כשלעצמו, ס'איז אלץ כדי אז עולם הזה זאל זיין אזא סארט עולם וואס די תחתון אליין זאל קענען מאכן א דירה פאר דער אייבערשטער. נו, און ווען זאל מען מחדש זיין, ווען נאר זאל מען מחדש זיין אלע אנדערע עניינים? ביום בריאה, ווען מ'איז מחדש די בריאת האדם הראשון, וואס וואס צוליב אים, זיין עבודה איז דא אלע עולמות עליונים, אלע עולמות עליונים, איז יעמאלט איז מען אויכעט מחדש אלע עולמות עליונים. איי, ביי זיי וועסטו פרעגן א שאלה פונקט פארקערט, פארוואס אין די ערשטע יאר איז עס נישט געווען אזוי? פארוואס לכתחילה איז עס געווען אז ס'איז געווען א ענין פריער פון בריאת כל העולמות העליונים און אפילו אלע אנדערע עניינים פון עולם הזה, און ערשט ביום ו' איז נברא אדם הראשון, לכאורה וואלט אלץ געדארפט נתחדש געווען בשעת וואס אדם הראשון איז נתחדש געווארן, וואס ער איז נברא געווארן. וואס דאך דאך דער תכלית פון אלץ איז דאך נאר צוליב אדם הראשון. איז באווארנט אז אף שגם בתחילת הבריאה הרי כל כוונת התהוות של הנבראים היתה רק בשביל עבודת האדם, ועם כל זה לא נברא בו בזמן שנברא האדם, אלא קודם לו. זה לפי שאז בראשית בריאתם הרי הם עדיין בבחינת הכנה, ויכולת ותכלית הסופי של בריאתם האדם. דהיינו, שכוונת התהוותם היא בזה שהאדם ימצא אחר כך הכל מוכן לעבודתו. חזל זאגן, אז וואס טאקע האט דער אייבערשטער באשאפן אלע אנדערע עניינים פארן אדם הראשון, כדי אז א מענטש זאל קומען צו א פארטיגע וועלט, א וועלט וואס איז שוין מוכן פאר אים. איז לכתחילה, כדי כדי באשאפן אדם הראשון האט געדארפט זיין ענין פון עולמות עליונים, ווייל אז נישט וואלט נישט געקענט זיין אזא סארט תחתון וואס וואלט געקענט מאכן א דירה לו יתברך. דארף מען דאך דארף מען דאך שוין קומען צו א וועלט וואס איז נברא שוין דורך עליונים. וואס דאס איז אלץ לכתחילה, מה שאין כן בעת התחדשותו של הבריאה שלאחר זה מדי שנה בשנה, בפרט לאחר מתן תורה, שהאדם כבר עובד עבודתו, ובזה הלא הוא כבר נעשה בפועל תכליתם של כל הברואים, ולכן גם התחדשותם תלויה בעיקר ותכליתם האדם. דאס הייסט, א פשוט'ע משל. איינער, מען האט געזאגט פריער פון ר' הלל, איינער בויט א שטוב, פארוואס בויט ער א שטוב? ער זאל האבן א מקום דירה. די שטוב איז דא א ריבוי פרטים. האט א ריבוי פרטים. ס'איז דא די אזא סארט אזויפיל צימערן אזויפיל צימערן. אז ער וויל אז ס'זאל זיין א מקום דירה, דארף ער פריער מאכן די אלע פרטים. ערשט דערנאך קען ער האבן די תכלית, די מקום דירה. ער קען נישט, ער קען נישט קומען אינמיטן, ווען ער איז נאך האלט אינמיטן בויען די שטוב און זאגן, אוי איך וויל שוין האבן א מקום דירה. דארפסט דאך, כדי ס'זאל זיין א אמת'ע מקום דירה, דארפסטו דאך באשאפן די אלע חיצוניות'דיגע ענינים. לאמיר זאגן איצטער אז ס'איז שוין געווארן א מקום דירה, איז ער, טראכט ער צו איך וויל ווייטער ממשיך זיין אז דאס זאל זיין מקום דירתי. וועט ער מאכן עפעס א א באזונדערע חשבון וועגן אלע צימערן, און א באזונדערע חשבון וועגן דער עיקר הדירה, דאס הייסט אז ער וויל דא וואוינען וועט וועט נמשך ווערן אז די אלע צימערן זאלן וועלן דא וועלן וועלן בלייבן, אז ער וויל אז ער וויל שוין נישט וואוינען דא וועט ער חרוב מאכן אלע צימערן. על דרך זה, דער אייבערשטער לכתחילה דארף זיין אלע עולמות עליונים, דארף זיין כדי אז ס'זאל זאל נברא זיין ס'זאל באשאפן ווערן אזא סארט אדם, וואס דער אדם זאל קענען מאכן א דירה לו יתברך. אבער בשעת וואס דער אייבערשטער איז מחדש די בריאה בכל שנה ושנה כאילו ס'איז דא א, שטייט אין חסידות כאילו ער איז מתלבט זאל ווייטער געבן חיות צו נישט, איז וואס איז די דיון אויף אדם הראשון? אלע אנדערע עניינים איז א תוצאה פון דעם וואס ס'איז דא א דיון וועגן אדם הראשון. אז ס'איז שוין דא, מ'דארף מחדש זיין אדם הראשון, מילא וועט מען דארפן מחדש זיין אלע אנדערע עניינים. אבער די אלץ איז אלע אלע אנדערע עניינים זענען תלוי אויף אדם הראשון. איז זה היום תחילת מעשיך, אלע זאכן זענען נתחדש אויף די אויף די טאג פון ראש השנה תחילת מעשיך, אלע מעשיך, אויף די יום ברוא אדם הראשון. דאס איז אזוי איז עס בכל שנה ושנה. אקעי, נמשיך די נעקסטע וואך בעז ה.